Ngaq-euq nuima lafkhoer dawqcar heu bymr gaq-awr ma. Car lar ma-awr, car-awr nae Miqyaer-anr baenae car-awr nae jaceuq lar ma. Nuima lafkhoer laqkhaq caer caer jawrluf, Yeqsur kaqtav, Yeqsur kaqtav. Zaqnoeq zanq dawqtawv, Yeqsur yuqdae jeq nae, nuisar ya-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Yeqsur beular. Aqcawq hawr nuiluf jaceuq, nuisar sawq yawr-awr, nawq nuima maqsiq nya taef-a jaceuq ma. Nawq lof-aer beular maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq noeqtaq, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer caer jawrluf, Yeqsur kaqtav, Yeqsur kaqtav. Zaqnoeq zanq dawqtawv, Yeqsur yuqdae jeq nae, nuisar ya-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Yeqsur beular. Aqcawq hawr nuiluf jaceuq, nuisar sawq yawr-awr, nawq nuima maqsiq nya taef-a jaceuq ma. Nawq lof-aer beular maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Aqcawq hawr nuiluf jaceuq, nuisar sawq yawr-awr, nawq nuima maqsiq nya taef-a jaceuq ma. Nawq lof-aer beular maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Haleluya, haleluya. Yeqsur-aq, Sanqpaq khoertav Sanqpaq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jaceuq deuvma 150 deuvzaq 1-awr nae 2. Haleluya! Aqyawf-euq shawr-eu jawrduq-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq baoq huiq-eu meuq-eu khoertav jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-eu huiq-eu gardeuq-eu baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq. Tiqkawv lof keuvlar ma, tiqkawv lof. Yawtir jeq nga-iq. Jaceuq deuvma 150 deuvzaq 1-anr nae 2. Haleluya! Aqyawf-euq shawr-eu jawrduq-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq baoq huiq-eu meuq-eu lafkhoer jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq. Aqmeq. Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq, aqnavni meuq tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq taef nya. Aqnavni meuq tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Taf lafkhoer ngaq ha yawdzawr nae, Yeqsur nawr mirtsaq oe-eu mae. iqbax maqdui duq-eu khawf, nawq gaq dzer yur dzer-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqdeuq maqtser taq nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kharcir-awr ghofdaef lar mae. Yawlar jeuq-awr nae, mqtav zaqdur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Laqkhaq ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, yawma bawni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeuq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, baoq heu zanr-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqdeuq maqtser taq nya. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kharcir-awr ghofdaef lar mae. Yawlar jeuq-awr nae, mqtav zaqdur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqdeuq maqtser taq nya. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, ngamaf jaceuq-eu mirnae huiq-eu maqnga. Aerkhawfni, nawr huiq-eu mirnae ngamaf jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf mirnae zawr dmr ma-aer gaq-eu nga laer mawrlar mir-a, mawrlar mir-a. Ngamaf yawdmr ma-aer yawf-awr, yawdmr ma-aer laf-awr nae, yawdmr ma-aer ghae-eu lawr khawfni, nawr-aq khoerjeq-anr nae hawqdzeur naeqlaf-awr nae, nawq-euq zaq laer shawr naeqlaf-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq bawkhanr bae nae bidzawr naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui ma, guiqlanq huiqdui dui ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq-aq maqaer jircoer nya. Tiqpov siq, tiqpov siq, aqlaf maqbyan nae Miqyaer mirnae tsawrhaq tsawrhaq. Ngar baenae tsawrjeuq jaceuq nae Miqyaer ngaq baenae aqjeq aernya laer nar, yawmyaq ghaq heugar baenae yawqha maqpoeq nya, yawqha maqmuiq nya, nuinyir nyirluf-eu yawmyaq ghaq jawr nya siq. Yawqha yawqha hawtaeq-eu yawmyaq ghaq jawr nya siq. Aerkhawfni Miqyaer ngaq baenae tiqdawq aer-eu nar, haeq iqnan nae taf nar, yawqha yawqha hawtaeq-eu, guv-eu, shafdawr-eu, heudeuq dawqtawvluf haeq heugar baenae jawrluf-eu tsawrhaq-eu gharduq yurcaev jir ma laer aer-a. Miqyaer nya-aer aqyawf gaq-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq gaq-eu jeq nawmaf khoertav dawv ur naeq ma laer Miqyaer aernaeq laf. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqghaq navluf Miqyaer gaqnaeq laf-awr nae, Miqyaer yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu mae. Sheuqghae naeqlaf-eu mae. Teumirnae haeq guiqlanq huiqma laer tiqkawv lof-aer sharkhof lar ma, guiqlanq shar lar ma. Miqyaer mirnae guiqlanq huiq khof saer iqnan keuvni Miqyaer yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-awr nae, haeq heugar aqyawf-euq yaerbof yaerdawq yajawr lar-euq. Or-e, or-e, arnavni, aryamq arnavni muiq nya, arnavni muiq nya. Guiqlanq shar lar ma, guiqlanq shar lar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr haeq, ngamaf aryamq heu yamq yurdov laf-awr nae nawq-anr baenae jaceuq ngae tiqjawr-ar, nawr-aq ngamaf-anr baenae yawdmr maqaer gaqnya laer mawrlar ngae, Aqda Miqyaer-awr haeq, nawr-eu gar baenae aqkaqzaq, Aqda Miqyaer-awr nawq-eu yaerbof yaerdawq dzaw-eu gar tiqdeuq nar nar, or-e, maqdzanr nya nya, maqdzawr nya nya, maqdzanr nya nya laer yawmyav ghaq noeqluf mae. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-awr nawr aqyawfmaf-euq khoertav nawr khoerjeq-awr nae, nuinoeq khoerjeq-awr nae, sheuqdov ghae naeqlaf-awr nae deuvdzae ghae naeqlaf-awr laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-awr hawr-eu haeq yawqjir lafkhoer maqngeur nar, yawqjir paw Aqda Miqyaer-awr aqyawfmaf noeqshaq lof-awr ghaqbaq baq lof-eu nar, nawr aqyawfmaf-anr baenae nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr, nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr. Haeq gar baenae Aqda Miqyaer-awr tiqghaq navnav nuisar of-eu jeq, Aqda Miqyaer-awr laqkhaq caer-eu jeq maqjav ni, zanrcuini ghae-eu jawrduq bae jawrluf nar, Aqda Miqyaer-awr nawr khoertsanr nae gheudov naeqlaf, gheudov naeqlaf, gheudov naeqlaf, sheuqdov naeqlaf, sheuqdov naeqlaf. Nawq-euq yaerbof yaerdawq nae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer bidaef par naeqlaf. Shar. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-awr haeq, iqnan ngamaf nae shar-euq dawqtsar yawqbymr navluf nawq-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawr laer tanqsar-eu jeq pyeuf-eu ma. Hawr Aqda Miqyaer-awr haeq gar baenae saqlaq saqlaq lor deuq lavdav-awr nae maeqlar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-awr nawq-euq dawq aqyawfmaf khoertav tiqbyan tiqlof jav-awr nae yangaeq dovlef ngae tiqjawr baoq maqanr lafkhoer Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq nuima-anr baenae toeqciv-awr nae yawmuiq-aer ngaeqdov laf nyani khawf ni, nawq-a laf lafkhoer-a naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikhanr nya mae de. Saqlaq lor, arlanr baenae aryamq bifnaeq ma-awr, yuqyoer taqngeur de. Myavpyawq geu hmq baenae noeqtaq laer aer-a laer. Hae laer-awr. Aqmeq, aqmeq. Laqkhaq caer-awq. Yawqghaq nav lafma cawqdov lafsher haer lawr. Baejer jawr ghaq-anr nae-awq jawrshar dov de laer nae-awq jawrshar dov de. Nar nymr pov-aq bafpuq taev naeq-awq taqyuf khav de laer nae-awq lawr-eu. Aqmeq, aqmeq. Taqyuf khav de laer aernaeq-awq. Nymr aqbur saqlaqma aqbur dawq-or haer lawr. Aqda saqlaq-anr tiqjeq nav ya cawba-ar jeq nga laer jawr lawr ngeur nar jawr ma lor, maqjawr paq nga. Lafkhoer jawr mae saqlaq-awr. Awq, jawr ma laq, jawr ma laq. Aqni nawq yawqghaq navluf par dmq heudmq baqdir laf-awq mae lawq. Mirnae aqdui ha heudmq dzawluf-eu beu ngeur ma laq aer lawq. Heudmq dzawluf ta. Aernar, armyav-anr keuv-ir-aq heu, 53 taf tiqtaf-anr keuv-ir mae laq. Tiqpov hawsher nawq nae gheu tsaev taqgar tsaqler nga-ar laq laer aer lawq. Aqdui ha บทที่ 8 teu mq yagui jir nga iqnan aer lawq. Jeqhuq gui jir ma. Aernar, aqkar pov oe ngae-aq, บทที่ 9 laer ya dzaw ler nga aer lawq. Naqba 9 laer. Iqnan nar, naqba 8 heu mq yagui jir nga aer lawq. Tiqpov lar-eu bur-aq, tiqpov lar-eu aqbur saqlaq ma aer lawq. Nar จะเป็น 53 ma aer lawq, ngeur mae laq? Maqngeur laq, ngeur mae laq? Teugar gheu tsaev taq nga laq? Gheu tsaev taq nga laq? 53 taf tiqtaf, ข้อ 9, ข้อ 9-anr keuvler nga laq? Ngeur jeq nga aer lawq, ngar maqnoeq laeq-euq lawr ngeur nar aer lawq. Mawrjir maqlor, 53 taf tiqtaf yawqghaq nar pan-awq de. 53 taf tiqtaf. Pardmq maqya zeur-eu deuq ghae zeur-ir-awq de aer lawq. Zeur nya mae, tiqdmq armyav baf-a aqbur. 75 ค่ะ 75 baf jer aer lawq, 75 baf aer lawq. Maqya zeur-eu yawshuif deuq jawr lawr nar khawf zeur-ir-awq aer lawq. Aqjeq nga nar pardmq yawqha-euq irkanr zeur taq nae yawqjawr nav guiqguiq bijav-eu zawr ma-aer poeq-a aer lawq de. Heu, aqdui pyaq-euq saqlaq lor mir-euq 75 baf nae anq-a heu, iqkaqsar tawq-eu lawr hawr-eu khawf ni 100 jeq nga-eu 200 aer lawq. Teumirnae aqcawq-anr heujeq taq-euq pardmq lor laer ngeur nar yawpoeq-a aer lawq. Heulof ghae shaw lawq ngeur nar 100 200 baf laer, jeq nga nar paqlav-euq arbof lawq ngeur nar khawf ni arpar baf nae poeq-a heu tiqdmq aer lawq. Aerkhawf 75 baf nae anq-aer jer aer lawq, aqdui pyaq saqlaq lor aer lawq. Nar 53 de, 53 taf tiqtaf ข้อ 9. Nymr ngaq-anr maqgui sheuq nya-eu, ngaq-anr ngae maqgui sheuq nya nya siq, nawr maqnaeq tiqkawv lof gui dzawq luf ma. Nymr heujeq aryuif saqlaq ma-anr bae aer lawq. Heujeq tiqkhaeq laer-euq aryamq bifnaeq-awr nae-euq ให้จบบทที่ 8 เลยนะลูกนะ Gui ma-awr. Tiqkawv lof gui de ngar taef-aer maqngeur lawr. Heujeq kawr, ghoeq kawv tiqkawv-anr bae aqduimaf gui ka-aer ma de lawr, sheuq-eu dawqma sarjax dzaq ngae laer lawr. Mawrjir-eu ngar nar tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Sheuq-eu dawqma sarjax dzaq ngae, tiqjeq par janr-eu-aq, marbyawf bibaw ir-eu laer siq yaeqdov-euq markhaeq-anr khaqlaer jeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq dawqma sarjax tsawrhaq pyeufni, bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae. Bi, iqnan aqdui-euq gharduq jmq hawr-eu marbyawf-aq, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar mae. Iq, aqdui Miqyaer naeq-aer sarjax dzaq-eu jmq diq-euq Yeqsur-euq shiq jav-eu mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur gar mrluiv jir-euq ma laer aer-awr saf tsaev-euq mae. Heqleqsar dawq heudawq-aq, guirdeuv deuv ngae ghaqler-euq ma laer gur-eu dawq mae. Nyiq, Lormav-euq guirzaq ghawqmyani lafyaq tiqjawq jawrluf-eu mae. Guirzaq tiq ghaq yawqjeq navluf-anr mawr-awr, Yeqsur laer aer-eu gar yagaq-awr, tsawrhaq teughaq-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqyo ngar-a laer aer-eu mae. Smr, Sanqpaq Yeqsur guirdeuv deuv ghaq-euq mae. Ar, mir-ov smq mir smq nan jawr-ir-euq nar-aq, jir-euq mae. Ba, Yeqsur ghaqler-euq ma laer ca, Yeqsur yamr-eu jeq mr ghaq-awr ghaqler ma laer gur-eu mae. Da, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer jawr-eu gar sheuqkhof laf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur ghaqler-euq mae. Kakhof-eu jeq za-eu gar taf-eu dawqma deuq, ar, mrshawr-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf larni mr-eu, tiq, mrbanq-euq zanr kharjav-eu lof-aer mr-awr nae, mrshawr-euq mirnae maqpar banq mae laer bisiq bigaq-eu gar aer-eu mae. Nyiq, tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae, Yeqsur-euq shiq baqdanae tiqpawf-iq yawbanq maqanr-eu tsawrhaq tsawrjaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq maeqshi yawfnya lar-euq gar aer-eu mae. Smr, mr-awr mrza-euq maqngeur-eu, yawf ngaef-aer za-euq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq mae. Oe, mrshawr-eu heu-aq, tsawrhaqzaq nae maqngeur-eu, Miqyaer nae mrshawr-euq mae. Ngaq, jawrduq yawshuif za-euq mae. Dzeurlaf ngae-aq, yarkhaq dar-eu jeq keuvle luf-eu jawrduq-anr jawr-euq mae. Kof, aqdui-euq yurdzae-awr, Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq dawv-anr naeqlaf-euq mae. Tiqjeq yurdov-awr tiqjeq dawv-anr. Siq, Miqyaer aqdui-anr tiqjawr-iq maqmr banq haw-euq lof-aer hageuf naeqlaf-euq mae. Byov-ir-euq aqli-anr aqyawf-euq aqda nae hageuf-eu lof-aer. Yaef, mrshawr-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq, ar, shir-eu jeq-anr nae yabuq-ir-eu mae. Ba, tiqbyan tiqlof daefnya lar-euq mae. Ca, nuisar of-awr nuima zifdan ni ghae-eu mae. Ba, daefpov daefpar-eu tiq, Miqyaer jan-eu deuq-anr Kali-euq daefzir shardawv naeq-eu mae. Nyiq, yaerbof yawshuif daefpov daefpar-eu zmqtaq-eu dawq, ar, daefpov daefpar-eu, ba, daefpar lar-eu, ca, tsawrhaq yawshuif, smr, tiqpov taef-aer saflar paw pyeuflar-euq, zanqler paq-aer mawrlar-awr, arlawr lawr-aer muiqlar parlar-eu mae. Oe, maqdur-a. Iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq daef-eu jeq za-awr daef-eu mae. Yawqzanr yawq tiqzanr-iq heulof-aer noeqtmq-eu jeq maqjav-a. Ngaq, daefpov daefpar-eu aqjeq maqngeur-eu laq. Ar, bartirsaq maqgeuf-eu ircuf shawr-eu ircuf-aq, Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq-eu mae. Ba, noeqtsaev-awr yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr parlar-eu gar aer-eu maqngeur-a. Ca, Kalizaq armur-anr gawf-eu jeqzaq tsawrhaq-euq maeqtsoeq dm-awr mirnae taef-aer tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Kof, Daefpov daefpar-eu laer aqjeq-anr aer-eu la? Aq, Miqyaer nae zanqler paq-aer tsawrhaq-euq saflar-anr daefzir yawshuif dawvanr naeq-eu gar aer-eu mae. Ba, Miqyaer-euq saflar Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr ngae dov-ir-euq khoer, aqdui Yeqsur-anr jan-euq naeq-aer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Ca, nuima yawshuif za-euq mae. Siq, yawluiv luiv-aer aerngae, daefpov daefpar-eu laer aer-eu-aq, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq daef-eu jeq za-awr, Miqyaer-euq shaevdzeuf hawr-eu Miqyaer-euq baoq lafkhoer daefnya lar-euq gar aer-eu mae. Zaq sheuqcu-eu de arlawr. Tiq lafkhoer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Nyiq, jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq maqngeur-eu, jan-euq naeq-aer Miqyaer-euq saflar baqdanae Miqyaer-euq nymr khanq-euq lafkhoer daef-anr le-euq mae. Smr, zaqkhav maqngeur-eu jeqbir of-eu zaq pyeuflar mae. Oeq, Miqyaer-euq nymr khanq-euq tsawrkhav tiq ghaq pyeuf-eu mae. Ngaq, dawqma sarjax yawoer hawr-eu yawshuif beugar-eu mae. Aq, dawqma sarjax yawoer-euq uqmov, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaq yawzaq lof-aer zanrdawq khofdawq nae maeq-awr uvlanr-euq mae. Aerkhawf, dawqma sarjax yawshuif-euq uqmov, Kalizaq-anr tsawrkhav tiq ghaq lof-aer sawrnaeq-euq mae. Ba, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr za-euq huiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Miqyaer-euq saflar yawshawr saflar za-euq mae, za-euq ma. Kov, Aqda-euq zaq pyeuf-eu-aq, guiqlanq ghawqmya jeq za-eu mae. Aq, Aqda ghawqshaq gaq-awr hawpir-eu. Ba, Aqda diqdiq-aer maeq-eu. Ca, Aqda nuima sarlarni janrnaeq laf-eu. Da, jeqbir of-eu mae. Siq, Miqyaer-euq nymr khanq-eu zaq mirnae guiqlanq za-euq mae. Aq, tsawrmyanr of-eu mae. Ba, shaevdzeuf durler-eu mae. Ca, ghoernya gaqnya-eu. Da, nymr khanq-euq gar yamr-eu mae. Yaef, aqkar yawshaef khanqsaer za-eu mae. Da lafkhoer arlawr, lavshawr-eu tiq, Miqyaer Kalizaq-anr zmq-awr yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer kur-awr, tsiqshawr-awr iqbax-anr nae tserpav taq-euq mae. Nyiq, nyiq dzerdzaq jav-eu mae. Yawdoer yawcawv-anr nae yurdov-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer aermawf-eu mae. Smr, lavshawr-eu laer aer-eu dawqtsuif, aq, noeqpoeq paq-aer, yawzeu baw paq-aer, jaceuq paq-aer lavpyeuf-eu. Ba, yawjawf jeq-anr nae yurdov-awr nae, Miqyaer-euq gharduq laer taef-aer taqbaw taq-eu, shawrtsaq tsov taq-eu, aqkaq-euq irshawr lawrkhawf lof-aer, ca, yawjawf jeq tsiqshawr lavshawr-eu. Oeq, lavshawr-eu heudeuq ya'anr-eu mae. Aq, zadzeur-euq artiv tiq, aqdui Yeqsur-anr jan-euq naeq-aer, aqdui-euq jawrduq jawrzar par-euq mae. Nyiq, Yeqsur Kali-aq, Kalizaq-anr lavshawr-euq ghaq pyeuf-eu mae. Ba, nan-anr nae yabi lavshawr-eu tiq, Kalizaq-euq yawjawf-anr lavshawr-eu mae. Nyiq, Kalizaq Kali-anr durlar luf-eu mae. Smr, yawoer ghaq laedzae-awr yawshuif ghaq dmdav-eu. Oeq, mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq-eu ngaq, yaerdawq nae nuinoeq bi lavshuif-eu. Kov, dzawgeuf-eu. Ca, shawr jir-eu Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, aqdui shawrlar jir-eu ma, jir-eu mae. Ngaq, yawluiv luiv-aer aerngae, aqdui Kalizaq pyeuflar-euq naeq-aer, kharngeur-eu gar maqpar keuv-aer, taqbaw dov taq-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Maqpar keuq-aer laer ngamaf ngar ghawqmya gar gui laeq bar sarpyaeq ma de. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nymr pov-aq, pardmq dmq laer biftaeq-awr nae-euq yurtaq-awq de. Heugar aqjox aertaq nga laer ghovshaw nyani gharduq aqdui ha dzaw lar-eu ghae te. Teumirnae heugar par gui nar maqghovshaw lar kar no aerlawq. Ok. Dzaw-eu laer nar aqjeq aer-a laer, dzaw-eu laer aernar aqjeq aer-a laer, dzaw-eu laer nar aqjeq aer-a laer, ngar taef yamaeq mae jir laq dzaw-eu laer aernar. Ha, tiqpov aer sher. Dzaw-eu laer nar aqjeq aer-a laer, ngar narhaq nar aqjeq-a jer laer, nawmaf aerkhof, nawmaf aqjeq-a jer. Nawmaf ghae za narhaq, ngar ghae aerkhof aerlawq, maqaer khof nya nar, aqkar no aqdui pyaq saqlaq lor narhaq-ir taef-a. Teu baqda mirnae aerlawq, aqjeq nga aernar hurjeq yajanr-a de. Ngar narhaq nawr aerkhof, nawr narhaq ngar aerkhof laer-euq dzaw-eu laer nar laer taq haeq aerlawq, guiqlanq dawqmaeq-eu laer aernar, tiqpaw taef-aer maeq gar aer-eu beu aerlawq. Teumirnae aqdui ha dzawluf-eu baqda mirnae, aqmeq ma laq yawqmir mr deuq. Maqgaq lar nya yufkhav ler ghae-eu aqjeq-aer nya heu-aq, aqmeq ma lor. Aqmeq. Tiqpov par taev naeq sher bafpu bae taq yufkhav de-aer naeq-awq. Lafkhawf taev-aer mq-eu bafpu taev naeq laer te. Danlar ma laq yawqmir mr deuq aerlawq. Cawq aqyuif nyir maernmr deuq-or haeq iqnymr naqliq aqjeq nga nar, 1 laf taf 42 nati, 43 nati byanlar nga aerlawq. Aqdui ha maqzaef maqca-aer-euq aqdui ha tiqkawv lof-aer gar yadzawr taf-eu maqngeur. Miqyaer nae mqmir maqbae minav-aer tsaqtsov taq-euq mae. Nawr garkawv heukawv bigaq-eu laer aerlawq, aryamq heu yamq-anr bidzawr keuv-eu laer aqdui ha tiqkawv lof-aer-euq yadzaw-eu gharduq, mirnan nan siq-anr bae aqdui ha aerkeuv ma aerlawq. Nawmaf ปี 2 ปี 3 yagaq haw-euq deuq aerlawq, aqjeq nga nar, maqsiq nya-euq khawf ni-aq, siqnya jir-euq khawf ni-aq maqsiq nya geuf nae jawr de nawmaf de aerlawq. Aqjeq mirnae nar ghawqmya pov-eu jeq mae gaq-eu aerlawq. Teu baqda mirnae aqyuif nyir maernmr deuq-or mq heu siq-eu laf-or aerlawq. Garkawv heukawv taf aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq maqjav. Aqsurghaq saqlaq pyeuf-awr nae saqlaq ma pyeuf nae gar dawq nuir nuir nae narhaq luf law ngeur nar tiqpov tiqpov narhaq de, cawq saqlaq deuq-or de, saqlaq ma deuq-or de aerlawq. Nawr garkawv heukawv tiqkhaeq mqtaq-ir zamaeq pov-a. Aerlawq, nawr garkawv heukawv tiqkhaeq mqtaq ni ya aer-a aerlawq. Aqjeq mirnae ya aer-eu nga nar, garkawv heukawv taf-aer aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu mqpar jav mae. Saqlaq ghawqmya ghaq tserbymr bimr garkawv tiqkhaeq mqtaq-aer maeq-eu mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya tserbymr bimr garkawv taf-aer aryaer huiqdui dui-eu mae garkawv heukawv. Aerlawq, aqjeq nga ghoer-eu gaq-eu garkawv aryaer yawhuiq-eu mae. Aerkhawf ghoer-eu gaq-eu garkawv jeq taf aryaer huiqdui dui-a aerlawq. De yawqmir mr deuq-or de garkawv heukawv-aq, mq khoertav le-eu hawr siqblu ma ir-eu garkawv taf-euq baqda mirnae, cawqdeuq-or aerlawq, teu baqda mirnae, heu mqtav aryaer huiqdui dui-eu jeq mqpar jav mae. Teumirnae bala tiqsiq tiqpov lor laer nawr maeqmaeq maeqmaeq maeqmaeq-aer lar-euq lawhawr khawf ni-aq, yawqkawv yawqmaeq maeq-aer jawr-eu lawhawr khawf ni-aq, garkawv heukawv-anr tiqkhaeq mqtaq ya caev of-ir-a. Ghaenya-eu law ngeur nar, ngar nawq-anr aernaeq nya lawr, tiqghaq-anr tiqghaq dawq nuir nuir-awr nae laer dawq nuir nuir-awr. Aerlawq, aqghoe-or, nawr Yeqsur Kali-anr siqnya ma laf? Nawr shir nar mq khoertav mar mar dui ya le ma lor ghoe-or. Saqlaq pyeuf-eu deuq, saqlaq ma pyeuf-eu deuq, nawr kavmaqkav duqcawv pyeuf-eu deuq narhaq de yawqmir mr deuq-or de, tiqghaq-anr tiqghaq tiqpov tiqghaq tiqghaq gheu nuir gheu nuir-aer ya ja cawq-a garkawv heukawv. Aerlawq, teumirnae cawq saqlaq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu ma. Aerlawq, yawqghaq navluf-anr ya ja cawq-a. Aerlawq, nawr shir nar mq khoertav ya le ma laer aer peuq ma laf? Aerlawq, nawr shir nar mq khoertav ya le ma laf? Nawr aqjeq mirnae ya le ma laer aer peuq-ir. Aqjeq mirnae, aqjeq nga nar maqya le-a laer nawq-anr noeq nya hawr, ja cawq de. Aerlawq, teumirnae saqlaq cawq saqlaq pyeuf-eu deuq-anr ghaq bifnaeq ma. Garkawv heukawv taf aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu maqjav. Aerlawq, yawqmir mr deuq-aq aqjeq mirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq mq khoertav davler-eu hawr siqbur ma-anr garkawv, siqbur mq khoertav ya davler-eu hawr siqbur ma-anr ya ir-eu garkawv taf aryaer huiqdzaeq aqjeq par jav taq ngar nawq-anr aernaeq nya. Aerlawq de, teu baqda mirnae, aqdui ha dzaw-eu laer ghae-eu, iqnymr naqliq 1 ชั่วโมง aer ghaq aerlawq, 1 ชั่วโมง dzaeqni ya dzaw-eu laer ghae-eu heu aerlawq, aqsurghaq yufkhav yoerlar nar-euq khawf ni-aq aerlawq, cawqtur-awr nae-euq Cawqdir cawqdir-euq khawf nae, yawqghaq nav tur-awq ma, tur-awq ma, tur-awq ma, tur-awq, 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 tur-awq. Guiqlanq huiqma nuikaq naeqlaf-euq, nuikaq naeqlaf-euq, nuikaq naeqlaf-euq. Heugar jawr nae-euq arbar tawq lawq nmr yawr hawmuiq nga, aqbur saqlaq ma, aerlawq. Sawqsawq sawqsawq sawqsawq-aer-euq aerlawq, nyaef nya lar nga. Aqyuif mr deuq-or aerlawq. Aqjeq nga nar, cawq saqlaq deuq hawr saqlaq ma-anr tanqshar-euq ma de aqshoe-aq aerlawq. Tiqpov laer par tanqshar ma aerlawq. Garkawv heukawv-anr nawr aqjeq maeqmaeq-aer jawr-eu lawr hawr maqkaq, tserbymr noeqbymr garkawv maeqmaeq-aer jawr-eu lawr hawr maqkaq, bala tiqsiq tiqpov aqjox khawf caev ghofle-awq. Garkawv heukawv-anr aerlawq. Aqjeq nga nar, bi aerkhof-awq yawqghaq navluf de aerlawq. Nawr iqnan shir ni shawq shir-eu lawnmr nar mq khoertav Miqyaer mirkhanq-anr Miqyaer nae aer jawr ler ma laer, nawr aer peuq ma laq, ghoe-euq aer peuq ma laq, bur-euq aer peuq ma laq, nyir-euq aer peuq ma laq, aqmuiq-euq aer peuq ma lor, aqzawr-euq aerlawq, aqda-euq aqma-euq aqpiq-euq aqbawr-euq yawqghaq navluf-anr narhaq narhaq-aer aerlawq. Aqjeq baqda mirnae garkawv heukawv tav aryaer huiqdzaeq-eu jeq mirtsaq khoertav maqpar jav-eu baqda mirnae, teumirnae aqyuif mr deuq-anr bae tiqkawv lof-aer-euq aqjeq nga nar, garkawv heukawv yawnyir nymr laer nawr siqnya taq-euq taf nar, aqcawq-anr jov maeqnaeq paq nga. Naqba nyiq nawr maqsiqnya taq-euq taf ngar yawmuiq paq-aer narhaq naeqlaf-awq. Aqyuif mr deuq-anr de aerlawq. Aqjeq nga nar haeq mq khoertav le dav-eu hawr-eu siqbur mar ir-eu garkawv-anr taf-eu taf-aer aryaer huiqdui-eu jeq maqjav-euq mirnae, heuma aqshoe aqdui ha naqba yaef-anr bae guiluf-eu khoer aerlawq de. Aqyuif mr deuq-or, aqdui ha-euq daefzir yawqghaq navluf ircuf-anr gar anr taq-euq kharlof-aer dur-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, ircuf-anr gar anr taq-euq kharlof-aer dur mae. Yawqha-euq mawrdo yawqha maqcawba nya-eu kharlof-aer, ngar yawnyir nymr-aer kawrkawr-aer aer maqde. Aerkhawf aqmyan maqkaq nawr ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer shar-eu lawnmr nar cawqdeuq-or, aerlawq Sanqpaq Yeqsur Kali heugar jawr-eu mae. Yeqsur Kali aer-eu ngar nawq-euq ghaqduq kakhof-eu jeq bifdzeur-euq ma. Nawq-euq navni jav mae nar nawr yur khawr maqyur-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu aqjeq aermawf nga. Hawqdze shardanr dzeur maqtaeq. Aqlaf cawq dzalaf-awr nae kuqcaf yur nae kuq-awr dzaq-aer laf, hawr maqdzaq-aer laf nawq-euq navni jav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mrpaq ghae jeq mrdzeur-euq mae. Aqshoe-eu jeq aer-a laer Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha nae guijir gaq, ngar mrpaq ghae jeq gar mrluiv jir-euq ma. Khoer aqjeq-aq, tsawrhaqzaq shirler-eu teuv gar, siqbur mar gar anr-ir gar, tsawrhaqzaq ngaq nar mq khoertav davler nya paq-aer ngar dzanr dzeur-euq ma. Ngar mrpaq ghae jeq mrdzeur-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif mr deuq-aq de. Aerlawq, Lormav sanqbof deuvma 6 yawnyir 23, yawqghaq nav tiqkawv lof-aer aer ma-eq. Iqbax mr-eu mirnae haeq tiqkawv lof-aer aer ma tiq nyiq smr. Iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq, yashir-euq mae. Yashir-euq mae. Nawq-euq mawrdo ngaq-euq mawrdo heu bishir-eu laer bae-euq maqngeur ya maqma diq nar. Bimawf-ir laer bae-euq maqngeur ya. Maqmawf-ir law ya. Mirtsaq khoertav ghae lmqbymr bijav ma laer Miqyaer maqbae-aq. Maqnar maqgawr maqshaq maqzanq-anr maqmawf-ir-eu mirkhanq-anr bijawr-euq mae nar, khoer-aq Eqdeq yarkmr mae. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq? Aqsurghaq nae tser-aq nar, tsawrhaqzaq nae tser-euq mae. Aerlawq, tsawrhaqzaq heunavni naqbawr tur nga deuq, heunavni nuima khanr nga deuq, aqyuif mr deuq. Aerlawq, heulof-aer nar coeqlar-eu beu aerlawq, yawqha yawqha aer ma ser, aer ser ma-iq aerlawq, ngaq maeqnan aer caw de, ngaq-anr nuima zawr khanr nya ler aer ser. Tsawrdzaeq yawr dzaeq nya ler laer aer-awq. Aqyuif mr deuq-or, nawr siqnya ma laq, nawq-eu nuima nawr ghanr laer. Yeqlaqmir sanqbof deuvma 17 lafkhoer yawnyir 7-awr yawnyir 8 lafkhoer aqjeq aertaq-euq nga nar, aqsurghaq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr siqnya-eu laer aertaq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr maqghovshaw nya laer. Iqmalavshav kharnamq narnaq-eu mirtsaq khoertav Pirlirpiv meuq-anr jav nga jeq. Aerkhawf siqnya ma laq? Nawq-euq nuima ngaq-euq nuima khoernamq tser naq-a siq. Nawq-anr nawq-anr ghovshaw nya laer noeq laq? Mq ghovshaw nya. Tsawrhaqzaq-euq nuima heu zawr naq-a, aqyuif maqmr deuq-aq. Taq ir le nuima-or, taq ir le, yawjawf nga le heu. Khoer-euq maernmr taef par can tae nya taq nar yawjawf nga le aer-eu. Taq ir le. Hae, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr aqsurghaq ghovshaw nya-eu laer aertaq-euq mae. Yeqlaqmir sanqbof deuvma 17-anr ngeur-a de, marmar ni aqyuif maqmr deuq-aq. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr gaqdui dui-eu tiq ghaq, mirtsaq khoertav daefle laer daefle nar Miqyaer-anr gaqdui dui-eu ghaqkhaer Pawrluv laer kur-eu tiq ghaq, or laer aertaq-euq mae. ไทย dawq lafkhoer ใช้คำนี้เลย คือ โอย ข้าพเจ้าเป็นคนอะไร เป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ Aerlawq, aqyawf ไทย dawq nae zmq taq-euq de, or laer aer-eu mae. Ngaq-euq taf-aer urgawv lar paq-aer ghae-eu mirtsaq khoertav jawr-a siq lor laer, Miqyaer-anr gaqdui dui tiq ghaq-eu lof ngaeq nga nar, yawmuiq mr-ir laer noeq nar yawdoer caevdov lar taq nae jav laer. Aerlawq, aqyuif maqmr deuq-aq, Miqyaer-anr jaceuq laer noeq nar, aqmyan hawq ngaq-euq maeqboeq, or civ-aer or jiqbaq dawr le, carcar baq jawr nar, aerlawq, Miqyaer dawqcar car ma-aer noeq ma le aqsoeq, aerlawq, aer-awq jiqbaq dawr le-awq laer carcar jawr nya deuq nar, aerlawq, heulof ghae nya ni aqdui tsawrhaqzaq-euq-aq, aerlawq, yawdoer deuq-aq, aqli-awr aqli-awr smrkhoeq khoeq ser laer aer-eu maeq-eu maqloq-a, aerlawq, khaqlaq saqbyav yawr jaqkuir nya, aerlawq. Ngeur mae lafbu, ngeur mae jeq aqbu nya-euq khaqlaq saqbyav jaqkuir nya-a lafbu-or. Khaqlaq aqmuiq khaqlaq-or, saqbyav-eu yawkuir-a de-aer mq nae bidzaq-ir ser baeflaf mae laf. Baeflaf mae jeq aqghoe ghae-euq, aerlawq. Khaqlaq tiqjawr-ir saqjir yawjaf maqpar dzaq-ar nae, aerlawq, khaqlaq jeq dzaq-a, yawzmq taer dzaq-eu beu, siq yawpui pui-aer beu beu-aer-euq gheu gheu-aer-euq dzaq mq-a maqkuir ler-euq beu bur-or, aerlawq. Nawq nae saqbyav mq nae dzaq-euq khoer-aq nawq-eu gharduq kuir nga laer-aq khaqlaq gharduq maqpar kuir-ar nae. Aqjeq mirnae aqyawf-euq ธรรมชาติ tov ghae-eu beu, ไทย dawq nar ธรรมชาติ aerlawq, aermawf-anr aqyawf daefle nga nae heulof pyeuf mir-aer, shaqjir yawzmq dzaq-eu laer-eu aqyawf-euq aqma nae-euq maeqmaeq-aer shiq shiqshaq-anr keuvni-euq maeqnaeq maeqnaeq-aer heulof bidzaq-euq mirnae, aerlawq, khaqlaq khoer-aq shaqjir yawzmq pov pov khalof-aer tsawrhaq khoer-aq aqjeq mr pov-aq, iqbax-anr pov-a taq nar. Teu baqda mirnae, iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu heu, pyeuf-eu heu มันธรรมดา de, aqyuif maqmr deuq de. Aqjeq mirnae, มันฝืนธรรมชาติ. Aerlawq, aqjeq nga ircuf aqcawq bu nga laer-eu bu caw-eu Kalizaq maqngeur-eu beu. Aerlawq, khoer-aq shir-euq ngaqshaq maqngeur nar ircuf nae mq bu caw-eu beu aerlawq, ngeur mae lafbur-or. Teu hmq-aq ngeur mae aer-awq. Ngaqshaq laer ircuf bu ngar bu caw nar khoer shir-euq ghae-a bu de aerlawq. Aerkhawf ngaqshaq teu-aq laer laftav taef-aer le dav-eu beu aerlawq. Teumirnae ircuf pav piqpiq jawr nar laftav taef-aer caevdav-eu teumirnae caevdav laejae-a ngaqshaq khoer-aq. Aerlawq, shir-euq ngaqshaq maqngeur nar ircuf maqbu caw-eu beu. Nawr hawr ngar shir-euq tsawrhaq maqngeur. Aqmeq ma laf, aqyuif maqmr deuq. Daef-eu tsawrhaq baqda mirnae ya laejae-a nar, yawmuiq jeq mr-eu lafkhoer. Aerkhawf ni-aq, tiqpov aqnav nmr canlaeq lar, tiqpov aqnav nmr mrlaeq lar, tiqpov aqnav nmr naqbawr narhaq laeq lar, tiqpov aqnav nmr myavnuiv haw laeq lar, tiqpov aqnav nmr ngaeq laeq lar mir-a. Khoergawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghovshaw nya mae. Aqjeq baqda mirnae, Heqbyaer sanqbof lafkhoer aertaq-euq, nawr hawr ngar ghaq baq-eu jeq-anr, aqdui ha-euq pirma Sanqpaq Yeqsur Kali shiqshaq jir pi-awr nae mirtsaq khoertav daefle haw-euq mirnae ghovshaw nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqyuif maqmr deuq, maqghovshaw nya lor Jarlif yawoer kharlof-aer-euq, aqma aqda-anr yawzeu mqbaw-eu tsawrhaq khaqlo yur bisaef-awq de laer aertaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq-euq mae khoer. Aerlawq, aqsurghaq maqkaq uqduq tanqnymr maqle ni-euq, uqduq tanqnymr maqle ni 3 kilo pu nae irkaq nar of keuv lar nar khaqlo yur bisaef-awq de aertaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq, nawr hawr ngar tiq ghaq mqpar dzaeq nae bi bisaef jir-eu tsawrhaq pyeuf law ngaq nawr. Ngeur ma laq aerlawq. Tiqpov aqnav uqduq tanqnymr maqle caev-eu mawr-iq nga nawr lo keuka nae oe-eu aerlawq. 3 kilo taf-aer 30 kilo kakar-awq par caev nya siq aerlawq. Aqyawf-euq guiqlanq baqda mirnae iqnan nawr hawr ngar daefluf-eu ma. Aqmeq. Aqyuif maqmr deuq, maqgaq lar nya. Aqmeq. Aqmeq. aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae, aqyuif mr deuq-aq. Iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq-euq mae. Shir-eu tiq shir shir gar shir, nyiq shir shir, shiqbur lanma-anr gar anr-ir gar aer-eu mae, aqyuif mr deuq-aq. Arbar heubar khar lof-aer-eu, aqyuif mr deuq-or, nawr ngar shir-eu laer baetaq-euq maqngeur lawr ya. Nar-eu maqjav, shaq-eu maqjav, gawr-eu maqjav, myavbir dov-eu jeq maqjav, mqmaq maqbyav zarzir, arher arher, armuir armuir, arlam arlam, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu laer bae-euq lawr ya. Aerkhawf nae nawr hawr ngar maqghoe maqlavsaf nya-euq baqda mirnae, tiqpar khof bidaef mar mar-iq laer keuv-ir mae. Ghoeq-anr kov tser ghoeq khof-anr keuv daef keuv-eu tsawrhaq jawr-a tsawrhaq ya. Aerlawq, aqyawf-euq tsawrmyanr maqtuq seqlan laer kur-aq, ngar ghae arcuiv tafler tafler arlan laer teumir myanr-aer nar, aerlawq, aerni ghaq te aerlawq, geufmawf mir-a ma mar dir nar aerkhawf teumir myanr maqdaef mawf-anr nya aerlawq. Ngaq tser khof tser khof daef keuv laf-euq heu-aer, or, armyan yaqkale ghae le Miqyaer laer tov saef mir-a aerlawq. Iqnan mar mar ni tov aerluf maqnga aerlawq, armyan yaqkale ghae le Miqyaer laer aerlawq. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq khoermir lafkhoer dzawr-eu navmaqtser aerlawq, aqjeq nga nar, mq khoertav ya dzawr lawnmr laer, aryaef myanluf poqluf myavbir dov-eu jeq maqjav, shaq-eu zanq-eu jeq maqjav-eu mirkhanq lafkhoer jawrmawf lar miq-a. Aerkhawf ni-aq, iqnan Miqyaer nae aqkawq bif-awr khardzawr kharbi dzawr laf siq khoeq-aer keuvni-euq aqkaqzaq-eu ghaqduq, Miqyaer-euq garkawv zamaeq-eu maqbyaer. Aqmeq ma laf, aqyuif mr deuq. Nawq-euq ghaqduq nawq-euq baedzer jawr-eu deuq-eu gharduq yawshaef ya byanaeq-eu mae. Bafpuq taev nae aernaeq tser yawshaef byanaeq-awq laer aernaeq-awq. Yawshaef byanaeq-awq. Yawshaef byanaeq-awq. Aqjeq mirnae aqkaqzaq armuir arsaer arlam arlam ghaq nae jawrluf-a siq aerlawq. Lar-eu jeq, ma mirkhanq-anr bae Kalizaq maqpyeuf-eu arsaer ghaq nae jawr nga jeq. Lar-eu mirkhanq-anr bae smq saer ghaq dzaeqni jawr nga siq. Lafbuiq mirkhanq-anr nyiq lam ghaq ghaq dawqpae jawr nga siq, aqyuif mr deuq-aq. Aqkaqzaq deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqgaq haw-euq, Kalizaq maqpyeuf-eu laer maqpar aer ma de. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqgaq haw-euq, lar-eu mirkhanq-eu jeq, Vietnam mirkhanq-anr bae oeq muir ghaq aer ghaq, aqyuif mr deuq-aq. Teumirnae nawr maqir dov-awr nawr maqmaeq-aer aqsurghaq bimaeq laer noeq teq nar, aqcawq paqla-anr taef loflof jawr te laf. Paqla tsawrhaq lar nae aqkaq-euq dawq dzaw dzaw-aer-euq, khoerngae khar lof bimaeq lar-ir laer maqngeur, aqyuif mr deuq-eu de. Haelawq, teubaqda mirnae iqnan nawq-euq aryamq keuvlar shaw-euq mae. Iqnan cawqtur-awr nae Miqyaer gharduq gar mr kar-eu nawr, ngaq-euq maeqnan aer caw sher. Aqguir lof-aer byanya nar aqguir lof-aer bya-awq aer sher. Bala lof-aer byanya nar bala lof-aer bya-awq. Nanrma lof-aer byanya nar nanrma lof-aer bya-awq. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aerlawq, teubaqda mirnae ngar bala maqngeur, bala lof-aer, bala lof-aer maqbya nya teumir maqpar bya ma nga. Maqya aer-a. Aerlawq, bala lof-aer byanya-eu deuq bala lof-aer bibya-awq lawr. Nanrma lof-aer byanya-eu deuq nanrma lof-aer bya, nanrma maqngeur nga. Aerlawq, maqjanr nya nya maqngeur, aqyuif mr deuq-or. Aqguir lof-aer byanya nar aqguir lof-aer bya-awq de. Aerlawq, yawqha-euq jawrduq jawryar yawqha baedzer jawr-eu deuq-anr bae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv jamaeq-awq laer aermawf-eu dawq ma. Aerlawq, teumirnae mqmaq maqbyav zarzir shir-eu jeq aqdui ghaq lafkhoer keuvle-euq mae. Nawq-anr hawr ngaq-anr khoerjeq janr-euq lawr hawrkhawf ni-aq, aerlawq, aqyuif mr deuq-or, aerlawq, Miqyaer aqdui ghaq-anr bae mirtsaq-anr yur-awr nae-euq baenaeq laf-euq mae. Mirtsaq-anr yur-awr nae taef-awr nae-euq yurdir laf-awr aqdui ghaq-anr taef naeqlaf ngae tiqjawr, muiq-eu shawr-eu jeq aqyawf-anr durler ni bae-euq mae. Aqyawf-anr durler ni aer-eu khoer-aq, myavpyawq narmaer heu, heu-aer maqngeur dur, heulof maqngeur dur aerlawq, heulof-aer-euq maqngeur dur aerlawq. Aerkhawf ni aqyawf-anr durler-eu laer aer-eu jeq-aq, tiq, maqshir nya-eu saflar, aerlawq, shir-eu maqbaw-eu nyiq, yawmuiq yawshawr jeq anr-eu, nawq-euq mawrdo lafkhoer ngaq-euq mawrdo lafkhoer iqbax maqanr-a. Ardanq baebae ngae tiqjawr, Miqyaer-anr durler-eu laer teugar aer-a. Myavnuiv nyiq siq tsof-awr, aqlaf nyiq laf tsof-awr, aqkuir nyiq kuir tsof mae laer maqaer Miqyaer. Aerlawq, heulof ghae mae de laer maqghae-a de laer ghae maqaer nya nya ngaq-anr ghae. Aerlawq, aerkhawf ni-aq, heumaf zaftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghovshaw lar mir-a laq? Zaftaq-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae, taq-ir dawq nae aernar, พระเจ้าไม่จำเป็นจะต้องมีสองตา สองมือ สองขาเหมือนเรา Aerlawq, de, aqyuif mr deuq-or, aerlawq, myavnuiv nyiq nuiv tsof mae laer-euq, narmaer nyiq maer heulof tsof-aer nae, narmaer tsof-awr maeqboeq heulof tsof-aer naqbawr-aer heulof tsof mae Miqyaer-aq laer, heulof-aer guiqlanq dawqmaeq ngae heulof taqmaeq. Aerlawq, Miqyaer heulof ghae mae laer teumirnae Jarlif maqtsaq nya heulof janr nar. Aerlawq, aqdui ha Miqyaer-anr durler-eu khar lof-aer bae-euq mae aer-eu khoer-aq, shawrjaev ni ghae-eu jeq Miqyaer-anr durler-eu mae. nuinoeq nuidur iqbax noeq-eu jeq maqanr-eu. Aerlawq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq Miqyaer-anr durler-a nar aqdui ha. Aerlawq, ardanq bae ngae aer-eu de, ardanq bae ngae de. Aerlawq, teumae Miqyaer marmarni aqjox ghae khoer-aq, aqyawf darhae baw-awr nae nawq-anr ngaq-anr sheuqkhof laf le ngae, aqdui ha-euq myavnuiv yamawr ma. Aqmeq ma laq, aqyuif aqnyir deuq? Aqmeq. Tiqnan-aq yamawr ma, aqjox ghae-euq lawr hawr khawf ngae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Aerlawq, teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae tiqjawr, Aqdamq hawr Erva nyaf-anr bae ngae tiqjawr, maqmuiq maqdzaq-eu jeq maqjav, shawrjaev ni ghae-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer dawq narhaq mir-aer, aerlawq, Miqyaer dawq narhaq-eu navmaqtser, naef teumawr naeq-aer ngaeqcawq-eu baqda mirnae, teumir aryamq yabi jav. Iqnymr heu mqpav haq yawr jav nya le aerlawq. Yawqghaq nav-euq teughaq saf jar yeur nya lar-awr nae-euq aerlawq. Or, paerbur toeq-eu, paerbur toeq-eu aerlawq, toeq-eu aerlawq. Taqtoeq aer maqngeur toeq-awq, gardanr coeq jeq mya jeq jav. Aerlawq, mya jeq jav. Miqyaer yaerdawq narhaq gar toeq nar nmr, 24 naqliq ghawq toeq toeq-eu jawr-eu khoer-aq. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq, aqdui pyaq-eu saqlaq lor haeq gar iqnymr maeqluf-eu heu ghae, nawr narhaq pov-ir-awq. Aqjeq nga nar, paerbur pawdzer ไลฟ์สด luf nga heu nymr, ถ่ายทอดสด luf nga de. Nar 24 naqliq khawf toeq-awq teu-aq. Aerlawq, tiqjeq maqaer Miqyaer-euq garkawv narhaq-eu toeq nar. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq, nar, aqdui ha-euq heu sarka heu lafkhoer ngar yawqjawr nav heulof-aer aer te. Arnavni guiqlanq huiq-eu zir-anr yawdaef daefluf nga aqduimaf heu. Khoerngae-aq guiqlanq dawq narhaq mawf-awr nya laer aernar, yawjeq maqjeq nga, aqdui pyaq saqlor-aer jeq guiqlanq dawq maeq gar narhaq-ir jeq nar, nawq-euq mawrdo oe nae maqya maqoe khawf-aer maqya narhaq-euq beu ngeur mae laq? Iqnan-aq maqngeur beu, irkanr sharsuq jawr nae haeq, aqshoe nymrshawq ghae aer mae, tsawrhaq arpar ngaq nae ghawr jawr nga jeq, irkanr paw jawr nae-euq dzaw dzaw jawr-eu, iqnan nawmaf-euq gar dawqnuir nuir dzaw-eu gar hawluf-eu. Hawsher aqyuif aqnyir deuq, irkanr jawr yarngae jawr nae-euq, yarngae jawr yarduq duq duq khawf Miqyaer yaerdawq dzaw nya nga nar, arnavni guiqlanq huiq-eu sarka nga heu. Aerlawq, maqdawq arcuiv jardawv anr nya arnyaf heu nymr aerlawq, sarka nga laer aer-eu aerlawq. Arnavni guiqlanq huiq arnan keuvle zir keuvle-euq nga aqyuif aqnyir deuq. Aerlawq sher, teupar taq mirnae, nawr yawjeq maqjeq-anr ngae, aqcaf-anr naqsurghaq laer aerlawq, taq-iq mirkhanq lafkhoer nae tsawrmyanr dov duidui-eu guiqlanq dawqmaeq khoerghaq-euq tsawrmyanr dawv-anr nae-euq narhaq mawf-awr nya heu-aq laer aernar, pawv laer dawv-anr nae narhaq nya-eu mae. YouTube bae caevdov lar-euq mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Hawsher aqyuif aqnyir deuq, teupar taq mirnae guiqlanq huiq-eu aryamq keuvle shaw-euq mae. Iqnan nawq aryamq heu lafkhoer, aerlawq, teumirnae gardanr coeq jeq-anr toeq law ngeur nar, toeq-awq de. Aerkhawf myav ghaq maqngeur-eu, hae, heughaq naeq-aer ngaeqcawq nga le. Arlawr heumawr naeq-aer, aerlawq, taqngaer de. Aqbur teubur cawv-ir-euq arlawr teumawr nae ngaeqcawq mir cawv-ir-aq, maqngeur-eu jeq-anr aryamq bif nga le nar, maqngeur-eu jeq-anr aryamq bif-eu. Aerlawq, yawqha cawv-ir-eu garma, yawqha larghov pan-anr nae garma shardan nga le nar, taqjanr aqyuif aqnyir maernmr deuq-aq, irbaf cawv-ir-euq teumir cawv-ir-aq, aqjeq-aq, arlawr teumawr ngeur maqjawr-a laf ngaeqcawq paq-aer. Nawq-euq baejer jawr-eu aqjeq nga nar, arjir teumawr aqgar ir-aq, yaqma khoermawr aqgar ir-aq, yaqma khoermawr nae arjir maqngaeqcawq-ir. Khaqlaq khoermawr aqjeq janr bijawr-iq maqngaeqcawq ni. Maqngeur-a laf aqyuif aqnyir deuq, aqjeq baqda mirnae arlawr teumawr taef-aer ngaeqcawq-ir mawf nya. Aerlawq, teubaqda mirnae cawqdeuq-or, nawr Miqyaer jan-eu ngar Miqyaer jan-eu tsawrhaq teunav nav-aer maqngeur-eu jeq-anr aryamq taqbif. Erpersu sanqbof lafkhoer aernaeq laf mae lawr, aqdui haq-anr deuvma oeq-anr bae, ngaq-euq maeqnan gurcaw sher. Naef-eu saqdaq aer sher. Jawrkhar taqbi za. Taq-iq dawq nae aertaq-euq อย่าให้โอกาสกับมาร laer aertaq nga. Aerlawq, naef-eu saqdaq-anr aryamq taqbif laer aertaq nga taq-iq dawq lafkhoer. Aryamq taqbif. Aqyuif aqnyir deuq-aq, aerlawq, nawr aryamq bif law ngeur nar, aryamq bif law nga, nawq-euq aryamq heu dzaqlar nga, nawq-euq zir tsawv-ir nga nar heu lafkhoer. Aerlawq de, aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae irbaf tsawv-ir-euq heu mq baqda mirnae tsawv-ir-eu mae. Aryamq bif-eu maqsiq nya mir-a. Aerlawq, Miqyaer naeq-aer-eu dawq ngaeqcawq cae, yaqma khoermawr naeq-aer-eu dawq ngaeqcawq cae, arjir khoermawr naeq-aer-eu dawq ngaeqcawq tae, arlawr heumawr-anr taef ngaeqcawq-ir-eu beu. Aerlawq, aqjeq-aq, iqbax teu-aq, aqcawq nae dawqdaq daqtaq-euq kaqcur kuqcaf-anr dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Ngar aertaq mae laf heu. ลูกอม aq, ลูกอม aqjeq aqkaq dawq tov aer mae laf bu. Boqcoer caf-anr, boqcoer caf-anr aerlawq, boqcoer caf arnuiv-anr durler-eu mae. Coer-o ni yawkuir lar paq-aer-euq. Aqgeu ghaq mawr-eu zaq sheuq-eu nae ir-awr mawr-eu lawr, maqzeur naeq nar ma, cawqyuf cawqyuf-ur teuv mae, maqzeur naeq khoer keuvni-euq kaqcur kawcaf-anr aerlawq, ngar danrtav huiqlar-euq mirnae, khoerdeuq maqjav-aer pyeuf-eu ngaq laer arciv lawlan-aer yawsiq siq laer-euq, yawshuir yawner yawleuq yawnav yawpuir laer-euq laer gheu jawq taq nae jav mae lawr le. Arlor lor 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 lor, khoer yadzaq nar ma-iq, mirtsaq khoertav kuir duidui-euq ngae maqpar jav mir-a. Teumirnae ngaq-euq seuq maqtsof-eu pyeuf-ir dawqtawvluf aerlawq. Kaqcur caf-ar jeq jaceuq mir-euq aerlawq. Aerkhawf ni-aq taqngaer de. Iqbax teu-aq, lafnyir pawdzer buqcur caf-anr dur-eu nga laer-aq, lafkhoer pawdzer dof anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq ma laq, yawqmae mr deuq. Aerpanr arsiq-eu siq, yawkuir lar paq-aer nga laer, erbav dawq ngaeqdov lef-euq mae. Aqyawf hawmawr myavnuiv nae hawmawr nuinoeq sharnoeq taef mq-anr mae boeq ngaeq-eu mae. Yawkuir lar paq-aer ghae nga. Hawsher, iqbax teu-aq yawkuir lar paq-aer ghae-a. Aerkhawf lafkhoer dof anr-eu mae. Shir-eu dof. Teubaqda mirnae, myavnuiv-anr hawmawr lar-eu zawr kuir lar paq-aer nga, zawr muiq nga, zawr cav nga lawr laer aer-eu jeq-anr taef-aer aqdui ha maqya mr-a. Maqmuiq-eu khawfngir, khaqjaef ni ghae-euq khawfngir, khaqjaef ni ghae-aer khoer-aq jav ghaq pyeuf-eu beu, nawq-anr zir bif-eu. Aqmeq ma laq, yawqmae mr deuq. Teumirnae teunav nar maqpar ir maqhmq ma aerlawq, yawqghaq nav-eu siqnya-eu garkawv pyeuf-eu baqda mirnae, iqbax mr-euq mirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mirkhanq yawkhanq-anr nae taeqbyov ghae-euq mae, taeqdov ghae-euq mae, aqyawfnyaf ya irdov-euq mae. Jeqbir maqpar mrnya mae. Yawshawr-euq jawrduq-anr maqpar jav-euq mae. Jawrduq heu canr, iqnan keuv javluf-a siq laer aer-eu mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqpar mawrnya-euq mae. Aerlawq, ngamaf Irsaqleqlav mirkhanq ir ngae tiqjawr, garma heu kanr nae le mae taeq laer toeqnaeq laf-ar taq. Eqdeq yarkmr le-eu garma heu kanr nae le mae taeq laer, Eqdeq-euq yarkmr teukmr, caqhmr tur laer lar nya taq nar, aqhui laer aerlawq, marmar ni-eu yaerdawq lafkhoer anr-eu, kov par khof khawvlar-euq garkawv iqnan keuvni-euq garma teukmr nae le mae taeq, Eqdeq yarkmr le-eu laer toeqmaeq laf nya nga taq nar. Aerlawq, aerkhawf tsawrhaqzaq-euq myavnuiv maqpar mawrlar-euq aqdui ha, aqjeq nga nar, yawshawr-euq artiv khoertiv nae gaqkaq shaw-euq baqda mirnae, aerlawq, aqdui tsawrhaq hawr Miqyaer aqdui ha ghawq-ir shaw-euq ma, yawqmae mr deuq-aq maqpar tsaq maqpar dzoerler nya-euq mae. Aerlawq, nawr hawr ngar tsawrhaqzaq noeqtmq jeq maqpar jav-euq mae. Aerlawq, iqbax mr-eu mirnae zar-eu arpoeq yashir-euq mae. Narhaq sher, yawqmae mr deuq. Nawr ghaq manrmanr-ir, nawr ghaq gar, nawr ghaq manrmanr-ir, nawr kawqsar mr-ir-eu lawnmr nar, uqcif tawqtawq-ir nar noeqtmq taq-awr nae-euq 300 baf zama laer noeqtmq taq-awr le-euq mae. Aerlawq, nawq nae mr-euq jeq nawr noeqtmq taq-euq mae. Nawr zakhof lar-euq mae. Nawr iqnan nawq-euq ghaq nae mr-ir-euq baqda mirnae 300 baf yakhof lar-euq mae. Nyiq saev nyiq laev-aer deugar durler ni, yawqjeq nav mr-euq khoer yawmuiq jeq mr-awr yawmuiq jeq zalar-eu kar lof-aer yawdoer jeq mr-euq khoer yawdoer jeq maqcan tae lar-eu maqghae nya. Aerlawq, nawr aqjeq nga nar, shaeq-awr nae zaeqkhof-eu garkawv ghovshaw nya taef-a. Aerlawq, ghovshaw nya taef-a. Nawr aqjeq shaeq nar khoerjeq yayaeq-eu mae. Nawr caer ka-iq laf, nawq nae ka-euq kar lof nawr yayaeq khof-eu mae. Ngaq bae ka-iq laf, nawr ngaq bae yadzaq taef-a. Iqbax mr-iq lor. Iqbax poeq nawr yatawf taef-a. Maqtsaev teu nya-eu beu. Aqjeq nga nar, taq-ir dawq aernar เป็นกฎธรรมชาติ beu. กฎธรรมชาติ zanrsanrkhof pyeuf-eu beu. Nawq nae mr-euq kar lof nawr zakhof taef-a laer aer-eu khoer, yawqmae mr deuq-aq. Teumirnae tsawrhaqzaq aqdui ha Miqyaer nae ghawq-ir-euq ma. Miqyaer nae maqtsaq maqdzoer ni pyeuf-ir shaw-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 6 yawnyir 23 aerlawq. Aqdui ha Miqyaer jawrgar le-eu garma maqpar danr mae. Aqbar heubar aqjeq aqdui ha-anr aqjeq aernaeq laf nga nar, aerkhawf ni-aq paer par jav nga nar, tsawrhaqzaq laejae duidui mae. Khoer bawbaq-anr ghofsaef ler-eu laer. Aerlawq, khoer bawbaq-anr ghofsaef ler-eu laer. Ngar ghaq anr te, ngar mrnya, ngar yawcav te, ngar yawtsaq yawdawr te, ngar yawmuiq yawshawr te. Aerlawq, mqpar aer keuv ma. Aqjeq mirnae nar, zanrsanrkhof yawqzanr yawq-anr mae maqhaw te mawf nya. Aerkhawf ni garma heu mar dir-eu lof aernaeq laf-eu mae. Nawq-euq mawrdo nawr arnavni lavshav-awr arnavni shawr te aer-eu khawf ni-aq, Miqyaer-euq mirkhanq lekeuv nyani-euq garma maqdan-a. Aqdui siqnya-euq ma. Yorhaq sanqbof deuvma 14 yawnyir 6, Yeqsur Kali aer-eu, Tiqkawv lof-aer ma hae. Ngar aer-awq, tiq nyiq smr, ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Sanqpaq Yeqsur Kali nae peu laer pyaevtsaev taq-euq mae. Maqghae nya-ar beu. Yawqkanr yawqdawr dan mae laer aer lawnmr khawf ni-aq, ngar ghae-euq yawqkanr yawqdawr mae de laer iqnan gurgaq gurgaq teuv ma. Aerkhawf Yeqsur Kali aer-eu, ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mq khoertav maqpar davler nya mae. Aerkhawf tsawrhaq heughaq yawqha-anr yawqha laejae-ir jeq. Mirtsaq khoertav zanrsanrkhof tiqbyan jav gar hawsher. Aqjeq mawr-euq lawr hawrkhawf par shuir par ner par leuq, par leuq par khaw par teuv lawq, paftawf paftawf duq tanq gar mq khoertav yadav ler mae laer noeq-eu. Haer lawq, iqbax tiqjeq maqmr ni-euq, iqbax tiqjeq maqmr ni-euq yawdaef daefle nar iqbax tiqjeq maqmr haw ni-euq yawdaef daef-eu tsawrhaq ghae jawr-aq nawr jan ma laf jeq maqmr deuq. Caergawq tiq mawr gawq lar-eu, pu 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 caev-awq lawr caergawq-eu. Haer lawq, caergawq ngae maqtaev saef peuq ni siqbuir lanma-anr irgar guv-eu. Haer lawq, aqjeq mirnae nar aqyawfmaf zanrsanrkhof jav nga. Haer lawq, ศีลห้า-anr bae ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต laer heulof jav nga. Arlawr tiq mawr tovlar ghae ngaq-anr taq tovlar de dawr lawr de. Haer lawq, caev-awq lawr arlawr-or. Haer lawq, arlawr ghae maqdiq saef peuq ni. Haer lawq, heu navni shawr-eu tsawrhaq jawr nga hae. Shar mir-a aer lawq. Aqyawfmaf-anr shawr caev-eu law nar mar aqduimaf yawqghaq siqbuir mar ga-ir jir paq-aer keuv nya aer lawq. Aerkhawf maqngeur-a, maqngeur-a, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui haq-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae. Aqmeq ma laf yawmuiq mr deuq. Aqmeq. Haer lawq. Teumirnae yawqha-euq mawrdo yawqha laejae, yawqha-euq aqlaf, yawqha-euq aqlaf-anr yawqha laejae, yawqha-euq baf, aqjeq ngar, ngar ghaq anr ma ngar car ma laer laejae-euq deuq dawqtawvluf aqyuif mr deuq. Shiqbuir lurma-anr arsaq saq-eu taef mae. Naef-eu saqdaq aqlaf heu laf-anr nawr hawr ngar yawqghaq na anr jir-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Tiqghaq-iq aqdui ha yawqhar yawqha maqkakhof nyani-euq, iqbax-euq duqkhanq-anr gar anr, iqbax-euq lanq-anr gar anr nae, mqmaq maqbyav zarzir-euq miqdzaq shiqbuir lurma khoer lofluf-eu taef mae. Nawr hawr ngar Lormav sanqbof deuvma 3 yawnyir 10, ngaq-euq maeqnan gurcaw sher, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr sharpov tsawrhaq ghae maqjawr-a. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Ngaq-anr beu cuiv nuikhanr maqshir nya-iq heugar nyiq yar ghaq dawq nuir nuirluf laer ngaq-anr maqgur ghaq nya-a nawmaf beu aer lawq. Ngaq-anr tiqpov gur ghaq sher. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr sharpov tsawrhaq ghae maqjawr-a. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Aqlaf bafdir nae aer sher aqsurghaq Miqyaer-anr sharpov-iq laer. Shar mir-a aer lawq. Ngar jawr ma de saqlaq-awr de laer aerkhawf ni-aq, yawqha yawqha jaqmyawf myawf luf-eu taef mae aer lawq. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq ghae maqjawr-eu taf mr-a le, Miqyaer-anr sharpov-eu tsawrhaq ghae maqjawr-a, tiqghaq taef khawf maqjawr-a. Aqlo lo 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 aer lawq, heunav nav-aer pyaevtsaev laf-euq lawnya aer lawq. Aqdui ha sharpov khoer-aq, iqbax geugar jav nga laer sharpov khoer maqsiq nya mir-a aqdui ha. Miqyaer-aq geugar jawr-a laer maqsharpov lawnya aqdui ha. Shar mir-a. Aerkhawf iqnan-aq, aqdui Miqyaer-anr sharpov siqnya lar ma. Aqmeq ma laq yawmuiq mr deuq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali baqda mirnae mae, yawmuiq mr deuq. Zeur yaf ngae, arher khof-anr nae, aqkaqzaq aqcawq nae paev caer-euq, aqkaqzaq laer seuvle-euq heu tiqpar ngaq yar khof-aer ghaq byanlar ngaq jeq. Tiqpar ngaq yar khof taef ngaq jeq, yawmuiq mr deuq-aq aer lawq. Oe-aer nae tiqpar ngaq yar khof Sanqpaq Yeqsur Kali ma, aqjeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle dzeur nae-euq darkhanq nya siq nyae aer lawq. Khoer shawr mirtsaq hawr aqkaqzaq laer seuvle ngaq jeq aer lawq. Ngaq-anr dawq ngaeq ngaeq-eu ngaq-anr dur nya ler nawr, ngaq-anr dur nya ler laer aer-euq caev uiq caev uiq-aer-euq aqkaq-eu dawq pyeuflar-euq aer lawq, yawmuiq mr deuq-aq. Teubaqda mirnae, aqjeq nga nar aqkaq dawq-aer maqbi byov-ir ni laejae-awq de, yawmuiq mr deuq-eu de. Aer lawq, yawqha aqbur aqli deuq ngar yawkhav khav-aer bimaeq bingaeq kar-eu de, yawmuiq mr deuq-or aer lawq. Aqkaq maeqtsoeq yawkhav khav-aer dmdm-euq laejae kar-eu de, yawmuiq mr deuq-or aer lawq. Teubaqda mirnae cawqdeuq-or aer lawq. Aqjeq nga nar, aqdui ha yawqghaq navluf aer lawq, lawr-eu saer-eu gar khof-a khof-a oe ngaq arpar arpar khof nae-euq ghawqsher, yawmuiq mr deuq, aqdui aqkaqzaq deuq aer lawq. Lawr-eu saer-eu baqda mirnae-euq aqjeq nga nar, tiqjeq maqmuiq lar nya ler heu aqjox janr nae-euq lavpar paq ngar le laer maqsar noeq ngaq aqduimaf. Heugar zeur yaf-eu tiqpar ngaq yar khof. Aerlawq, aqkaqzaq deuq lawr-eu saer gar taef-aer tanqmoq taq-awr nae-euq oe-euq nga nar, haeq-awr ser yuif mr deuq. Aerlawq, iqnan hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv zagaq-awr nae, iqnan hawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq. Aerlawq, teumirnae arnavni guiqhuiq-eu guiqlanq nga laer heugar aer te. Miqyaer-anr sharpov-eu tsawrhaq maqjawr-a. Nawr hawr ngar tiqghaq-iq aqdui nawq-euq aqpiq nawq-euq aqbawr aqdui haq-euq aqpoeq. Aerlawq, Miqyaer-anr sharpov nga aqduimaf tiqghaq-iq. Aerlawq de, shar shaq mir-a. Aerlawq, aerkhawf ni-aq, iqnan-aq guiqlanq huiq-eu aryamq lafkhoer aqdui ha yadaef keuv-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-euq ma. Nawq-euq aqlaf ngaq-euq aqlaf pyeuf-eu ma heu. Aerlawq, naef-eu aqjeq nga nar, naef nae murjur jur-awr aqdui ha iqbax mr ngae tiqjawr, iqbax-euq zaqkhav pyeuf-ir shaw-euq mae. Iqbax-euq zaqkhav aer-eu khoer-aq, iqbax maqmr maqghae nya. Iqbax nae khar sheuq gar yar ir. Iqbax shiqbur lanma-anr sheuq-eu ir-eu baqda mirnae, shiqbur lanma yagaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae aqdui ha. Aerlawq, zaqkhav paftawf taq nae jawr-eu, iqbax nae-euq iqbax-euq smrcav nae bi paftawf taq nae jawr-eu mae. Aqdui ha-euq nuima zanrcuini ghae-eu nuima pyeuf-ir shaw-euq mae. Aerlawq, aqdui ha-euq nuima pav-ir sav-ir jir-awr nae, aqjeq nga nar, yawmuiq jeq-anr maqpar mawrnya, yawmuiq jeq-anr maqpar noeq nya-eu nuima khoersiq pyeuf-ir shaw-euq mae. Aqdui ha-euq nuima-euq saqpar pyeuf-eu mae heu. Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, lawr de. Teubaqda mirnae, nawq-euq noeqtmq duq ngaq-euq noeqtmq duq, aerlawq, byov-ir jir-awr nae, nawr hawr ngar, aqjeq nga nar, Miqyaer maqjan, Miqyaer maqjan, Miqyaer maqsiq nyani shir-euq tsawrhaq arshaq heugar yashaq-euq mae. Aqyuif mr deuq-aq, aerlawq, naeqlar ngaq jer. Khoerghaq shir nar naeqlar ngaq jer. Ghawrmar ni ngeur mae. Aqyuif mr deuq-aq, aerlawq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq naef sheuqlaf lar-eu mae. Aerlawq, aerkhawf ni-aq, tsawrhaq yashir nar aqgeu gar ir-aq, aqgeu gar ir-a laer nar, maernui khoertav tiqtaev taef-aer Miqyaer jan-eu tsawrhaq Miqyaer naeq-aer jawrler-awr, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr ya ir shaw-euq mae. Siqbur lanma-anr ir-awr nae aqjeq janr ya hawr saqlaq-eu nar, heugar loq-ir-eu mae aqyawfmaf. Aqjeq-anr loq-ir-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali oekar nae yarkhaq dar ngae nan, siqbur lanma nae tiqpov yadov lar siq. Aerlawq, aqduimaf khawf ngeur, mq khoertav yajawrler-eu deuq tiqpov, tiqpov aqduimaf-anr yarkhaq dar-eu jeq jav-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, aerkhawf siqbur lanma-anr dar anr-eu gharduq maqngeur-a. Nawr ngar siqbur lanma-anr ir-awq kawq maqpar jav mae. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Aerlawq, aerkhawf mq khoertav lof tawq-ir-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq tiqpov par dar siq. Siqbur lanma-anr jawr-eu deuq ghae tiqpov dar-awr, mq khoertav jawr-eu deuq ghae tiqpov par dar siq. Aerkhawf ni-aq, aqjeq nga nar, tiqghaq tiqcanr yajawr-ir-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, siqbur lanma-anr jawr-eu deuq ghae, aqjeq nga nar, garkawv heukawv za nar ghawqmyanrni le nga, ngar ghawqmyanrni maqpar jaq ma. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, aerlawq, Yeqsur Kali-anr maqjan ni shir-euq tsawrhaq, naef sheuqlaf lar-eu mae. Marmar dir naef sheuqlaf lar-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, aerlawq, aerkhawf ni-aq, aqjeq nga nar, aqmuiq yawjeq majeq-anr ngae, aqmuiq miqnav laer aer ma haeq. Aqmuiq miqnav shir ngaq jer le laer, aqmuiq miqnav-euq saflar dovler nae gar yawyaw can nga jer laer, jaqmyawf myawf-anr ngaq jer laer, lavguv lar ngaq jer laer, khoer mq lawnmr maqpyeuf le-a. Aerlawq, heugar lavguv lar ngaq jer aer-eu heugar maeqluf maeqnav ner ceuvni-euq, maeqluf maeqner ner ceuvni-eu laef-aer can teudeuq mae. Aerlawq, aqjeq nga nar, naef-eu saqdaq-euq daqbaer teudeuq mae. Heugar urjeq aqdui ha-anr bae lavghaq lar-eu. Aerlawq, khoerdeuq lawnmr janrnya mae. Aerlawq, aqjeq nga nar, mqtav ghaqkhaer baoq anr-eu gar lof-aer naef heudeuq ghae tiqtiv lafkhoer baoq anr-a. Aerkhawf nawq-anr maqghaq lar. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Teumirnae, aqsurghaq naef-anr guv haw-iq ngar ghae tiqghaq ma khoer ngae naef-anr guv haw-euq, naef-anr guv haw-euq de. Nyiq ghaq, ghawqmya ghaq nawr naef-anr maqguv haw nga. Saqlaqma saqlaqma pyeuf haw-eu deuq taef nga aerlawq, yawqghaq nav naef-anr guv aerlawq. Ngar ghae tiqghaq ma toq aerlawq. Aerni ghaq maqngeur, naef-anr yawr guv haw-iq nga. Naef-anr yawr guv haw te. Aqjeq mirnae aqkaq lawrcif-euq zanr daefle-awr nae-euq, aqjeq-aq, aqjeq-a nae, mawrdmq pyaf-euq gar lawr, mawrdmq deuv gaq aerlawq. Aqkaq lawrcif-anr heugawr jav le aerlawq. Heugawr, kharngeur gar laer maqdeuv nya nga khoer aerlawq. Heugawr deuv gaq-a, cavshir nae-euq khaqlo biqbir bi tae-euq aerlawq. Teubaqda khoer pov taf nar arjeq bi lavguv taq nya aerlawq. Lar mae khoer-aq, soeq soeq sawv sawv-eu aerlawq. Teumirnae naef-anr jan mir-aer naef baoq-anr mae toq aerlawq. Teumirnae, aqyuif mr deuq-awr yawqghaq navluf nawr hawr ngar yawqghaq navluf naef nae bi uvlanr taq-awr, naef nae-euq, naef-eu zaq pyeuf-eu ma aerlawq. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naef-eu zaq pyeuf-eu mae. Naef nae uvlanr-euq aqlaf heulaf lafkhoer jawrluf mae. Mqmaq maqbyav zarzir shir-eu shiqbur lanma heugar zar-ir-eu taefmae. Aqyuif mr deuq-aq, aqjeq mirnae aqshoe aqdui ha nae guijir-eu kharlor Lormav sanqbof deuvma 6 yawnyir 23, iqbax mr-eu mirnae arshaq shaq-eu duq khoer-aq, zaq-eu arpoeq khoer-aq, yashir mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif mr deuq-aq, teumirnae nawq-eu ghaqduq ngaq-eu ghaqduq aqdui ha aqjeq nga Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, ngar Yeqsur Kali-anr jan ma, ngaq-euq nuima lafkhoer Yeqsur Kali-anr jawr ma saqlaq-or laer maqaer-eu deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali maqjawr-eu mirnae naef jawr-eu mae. Heu nyiq ghaq ngeur maqjawr-a nar, nuima-anr uvlanr nya-eu, Yeqsur Kali maqur maqbi uvlanr-euq baqda mirnae naef saqdaq uvlanr-eu mae. Nawq-euq nuima-anr aqsurghaq uvlanr luf te laer nar, nawr sar sawr hawsher. Aqyuif mr deuq-or, heu-aq ข่าวร้าย pyeuf-eu mae. ข่าวร้าย aermawf-eu khoer-aq aqjeq-a laer, aqjeq nga nar, noeqshaq lar paq ghae-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Aerlawq, noeqshaq lar paq ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-aq, nymr pov-aq ข่าวดี hawsher. Aerlawq, aqdui ha-euq daefzir heugar shaqshaq paq ghae-eu, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, arshaq-euq gar maqbi shaq naeqlaf. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Yawqghaq nav-eu tur sher, yawqghaq nav-eu tur nae-euq aqdui-a tiqkawv lof-aer gui ma. Aerlawq, aqjeq baqda mirnae nar, yawqha yoerlar-euq nga. Aerlawq, arcuiv yawmyanr nuikhanr laf-euq baqda mirnae, ardanqbae sanqbof deuvma 3 yawnyir 15, nawr hawr-eu, tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, nawr hawr-eu zaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar jan ma. Aqyawf heu zaqdeuq hawr-eu nawq heu zaqdeuq aqmyanluf tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawf heu zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyaev-awr, aqyawfmaf heu-euq aqkuir kuirnuiv-anr nawr tov taef-a laer aernaeq-euq mae. Nuikar naeqlaf-euq guiqlanq hmq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui tsawrhaqzaq mrlaeq-eu lawr hawr khawf ni-aq, Miqyaer sarjax zif-eu baqda mirnae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq sarjax maqzif-eu khawf ni-aq, Miqyaer sarjax zif-eu baqda mirnae, aqdui tsawrhaqzaq aqjeq-a laer, aqdui tsawrhaqzaq naqbawr yawtur nuima yawghanr aerdawq maqnarhaq-euq lawr hawr khawf ni-aq, Miqyaer aqdui-anr ghovshaw naeqlaf-euq baqda mirnae, aerlawq, Aqdamq hawr Erbav nya iqbax mr-awr nae Eqdeq yarkmr nae tae dzae ghae nar, dawqma sarjax dzaq-euq mae. Aerkhawf ni-aq, aqli-or laer, nawnyaf-anr noeqtmq-eu tsawrhaqzaq yawqghaq noeqtmq-eu dawqma sarjax tiqdawq dzaq ma laer, ardanqbae sanqbof deuvma 3 yawnyir 15, dawqma sarjax dzaq naeqlaf-euq mae. Aqjeq aer-eu nga, dawq heudawq. Aerlawq, aqbur-or laer aernaeq mae. Nawq-euq pawnae-euq zaqyo tiq ghaq daefle taef-a. Zaqyo tiq ghaq daefle taef-a. Zaqyo khoerghaq aqlawr-euq uqduq-anr nawq pyaev ghae taef-a laer aertaq nga. Nawq pyaev taef-a laer aer-eu dawq heudawq zmq nga. Pyaev-awr, aqyawfmaf-euq aqkuir-anr, aqkuir kuirnuiv-anr nawr tov taef-a. Aqkuir kuir aqli zaqzo heughaq-euq uqduq nawq pyaev nar, arlawr teumawr nawq-euq aqkuir bar tov lar taef-a. Nawqli-euq aqkuir tov taef-a laer aertaq-euq mae. Aqjeq-anr aermawf-a. Heu hmq aer-eu mae. Aerlof-aer arlawr teumawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aqkuir ngeur maqtov nya. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Hawsher, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr arnavni gaq nga. Nawr ngar mrlaeq-eu lawr hawr khawf ni-aq, tiqjeq maqngeur-a. Iqbax-euq dof teugar ghaqler ni, iqbax-euq baoq teugar ghaqler ni, nawr iqbax mr-eu baqda mirnae yashir-eu mae laer aer-euq khawf ni-aq, yaerdawq teu mq teugar maqjir-euq beu, aerkhawf laer par jav-eu beu. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, aerkhawf, nawr nmr yashir taef-a de. Aerkhawf, Zaqmar Yeqsur Kali-anr khardzanq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za taef-a. Ngaq maeqnan aer caw sher, Zaqmar Yeqsur Kali-anr khardzanq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Hawsher, aqyuif mr deuq-or, aerlawq, aqdui tsawrhaqzaq mrlaeq-eu lawr hawr khawf ni-aq, aqjeq nga aernar, kakhof-eu jeq nawq-anr bifnaeq ma de. Tiqnan-aq, nawq-euq baqda mirnae zaqyo tiq ghaq daefle-awr tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof taef-a. Dawq heu dawq ngaeq ghaq nar, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr sher, aryamq heu taef-aer oeqpar khof kar-eu mae. Ghovshaw mya, aqyuif mr-eu. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 yawnyir 15, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, oeqpar khof kar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nawq-euq baqda mirnae daefle taef-a, bur-or. Tsawrhaq khoerghaq arlawr uqduq nawr pyaev taef-a. Aermawf-eu jeq-aq, naef saqdaq-anr ghaqler taef-a. Shir-eu jeq-anr ghaqler taef-a. Iqbax-anr ghaqler taef-a. Nawr siqbur lmq-anr maqpar ya, aqjeq nga nar maqpar ya ir taef-a, bur-aq. Aerlawq, tiqnan aqli urli daefle mae. Oeqpar khof pawv laer zeu-ir nar, dawq heudawq ngaeq ghaq oeqpar khof pawv laer dzeur nar, aqli hoerli daefle-euq mae. Aqli hoerli-euq tsawrmyanr-aq aqjeq laer, Yeqsur Kali laer kur-euq mae. Irsaqleqlav-euq dawq tov maqkur-a nar, Irsaqleqlav-euq dawq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqjox kur-eu nga laer nar, Meqsirya laer kur-eu mae. Aerlawq, Meqsirya laer. Aerlawq de, teubaqda mirnae iqnan keuvni narhaq de, iqmur deuq de, iqnan keuvni-euq aqyawfmaf lofluf-aer siqnar, hawshar shaq-aer ghae nya. Ngamaf Irsaqleqlav mirkhanq ir ngae tiqjawr ngamaf-anr sheuqghae-eu tiq ghaq jawr-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq shiq shaqjir bawjir nae maeqnuiv nuiv taeq-awr dawqtawv aer nya jir yawqjeq navluf, heugar irkeuv nar heujeq, heugar irkeuv nar heujeq, heugar irkeuv nar heujeq, heugar irkeuv nar heujeq, Jarlif lafkhoer yawqjeq nav aer jir nya. Arsaq saq-aer ngae narhaq-iq nar, aqyawf-euq tsawrmyanr Sharmurlaeq laer kur-aq. Sharmurlaeq-or laer aernaeq taef nar, nawr teunav nar Yeqsur Kali garkawv dzanya-eu laer, ngamaf-anr sheuqghae-eu 20 nan byanlar nga laer, Yeqsur Kali garkawv dzanaeq laf, nawr Yeqsur-anr jan ma laf nar, maqjan jeq. Maqjan jeq nar, aqjeq mirnae maqjan-aer nar, Meqsirya maqoe ka-aq siqjeq, maqdaef le-aq siqjeq, Yeqsur Kali maqdaef le-aq siqjeq, tsawrhaqzaq-anr kakhof laer aer-eu khoerghaq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3:25, Miqyaer nae dawqma sarjax dzaq-eu khoerghaq maqoe ka-aq siqjeq. Aernar aqjox janr nae ngamaf beu par oe ka, arsaq saq-eu pov oe ka mae laer par jan par jan par jawr-ir ngamaf de laer nar, nawmaf jan laeq nya jeq nar, ardanqbae-aer pov-a maqoe ka-aq siqjeq. Aqjeq mirnae tov noeq nya hawr laer nar, khoerghaq oe ka nar, Sanqpaq Daqbi khaqlo dzoeqdzaq mr le-eu mae laer jan-eu aqyawfmaf. Mirtsaq heumir lafkhoer yawqjeq navluf, aqjeq nga nar, guirdeuv deuv-eu jeq maqjav, shaq-eu zanq jeq maqjav ni pyeuflar jir-eu mae laer heulof jan-eu jeq nar. Aernar Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq nga, ardanqbae-eu pov maqoe ka aernar, arsaq saq-eu pov oe ka nar aqjox janr-eu haw nar, armq khoertav le miq-aq laer taq nar, aqjox janr nae mq khoertav ya le-eu nawr laer, nawr ngar mq khoertav aqjox janr nae le-eu laer par narhaq nar, Jarlif parpan naeq-aq mae, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq shiqshaq tiqbyan anr mir-a lawq. Aerlawq, aqcawq navmaqtser gordzaeq, aqcawq navmaqtser, aqjeq nga nar, artiv gordzaeq-eu artiv-anr daefluf te laer noeq nga aqyawfmaf. Aerlawq, shar nga-awq, shar shaq aqyawfmaf. Aerlawq, aqjeq mirnae Irsaqleqlav-euq shiq anr mir-a, marmar dir shiq anr-eu beu, Aqbyaqhaq-euq shiq. Tiqsaer oeqmuir oeqpar laer panmaeq sanqbof lafkhoer pan-anr nae par gui naeq-aq mae nar, ngamaf teu tsawrjeuq teu jeuq te laer, Yeqsur Kali-anr jan-anr mqloq ni mq khoertav le ngamaf laer, heunavni aerpeuq nga aqyawfmaf. Aerlawq, zawduima-aer guv nya nga aqyawfmaf-anr bae. Aerlawq, aerkhawf ni, khoer maqngeur nga de, ngar nawq-anr aernaeq nya, Yeqsur Kali marmar ni oe ka dzeur-eu mae. Dawqma sarjax jav dzeur-euq mae. Aqdui haq-anr kakhof dzeur-euq mae. Oeqpar khof kar-eu mae heu hawr-eu heu. Aerlawq, heu nyiq larwaq heumyav taef-aer, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3:25 aertaq nar, Yorhaq yawhuiq 3:26 keuvle-euq mae. Miqyaer tiqkawv lof-aer aer ma haeq tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqza cawv-ir-eu uqtaf, Aqmeq. Aerlawq, Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq, nawr Zaqyo-anr jan ngaq maqlar? Dawq ngaeqtaq-awr nae-euq, deuvma 3 yawnyir 15 heugar ngaeqtaq-awr, heu oeqpar khof kar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae. Iqnan nawr hawr ngar heugar jawrluf-eu ma. Guiqlanq zir lafkhoer 2000 khof kawvlar nga. Armyavnan nawr yadaef tawq-awr, armyavmir nawr yayuf-eu lawrhawr maqsiq. Aryamq maqpar siqnya mae. Arshaq-eu zir laer kur-eu mae. Aerlawq, arshaq shaq-eu zir mae. Arshaq shaq-eu zir nawr hawr ngar heulof-aer yajawr-eu, arshaq shaq-eu zir heu-aq, nawr hawr ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr yawawq awq-aer zanya-eu arshaq shaq-eu zir-anr aermawf te. Aerkhawf nae heu taf nar, nyiq zir par javlef-a siq. Aerlawq, maeqhu paw dzerjav-anr nyiq zir khoer ngar maqpar ngaeqkeuv ma. Aqjeq mirnae nar, วิชา สุดท้าย par jav nga heu mq nar, aqduimaf yadzaw mae khoer-aq. Aerlawq de, ngar aer-euq heu yawmuiq ngar noeqtaq de. Heu taf nar nyiq zir par yadzaw davlef-a siq aqduimaf. Aerkhawf nymr-aq aqduimaf heugar jawrluf ma. Heugar, haeq heugar maeqhu paw nyiq zir jav-a siq. Maeqhu paw dzer, nawmaf-anr tiqpov artiv artiv arbar baqbyaq le ma-iq, aqjeq jir taq nga, aqjeq jir nga laer-eu. Aerkhawf ni-aq, heu taf-aer guiqlanq huiq-eu maqpar jav mae. Iqnan nawr hawr ngar jawrluf-eu aryamq heu yamq taf-aer guiqlanq-eu zir laer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafyaf heumeuq-eu maeqnan, iqnan nawr ngar daefluf-eu Guiqlanq-eu zir laer kur heuzir taf-aer guiqlanq zir jir ler-eu laer ghae lar mae. Guiqlanq maqpar jav mae heu taf nar. Ghovshaw lar mya laq? Guiqlanq maqpar jav mae. Aqyuif mr deuq-or, aqsur aqyuif khavle nar khawf arcuiv lavbeur nae tiqpov haw de aerlawq. Iqnan aqduimaf heugar daefluf mae. Aqjeq-euq zir laer kur-a laer yawkhav khav aer sher. Maqgaq lar nya. Aqjeq mirnae guiqlanq zir arnav nar huiq nga laer nawq-anr aernaeq nya. Heu ghae guiqlanq zir maqnga. Yeqsur Kali-euq maeqhu pawdzer oeqpar khof heu de. Oeqpar khof laer boftaq mawrlar mya laq, aqyuif mr deuq? Oeqpar khof heu guiqlanq zir maqngeur-a. Guiqlanq maqjav. Aerlawq, guiqlanq maqjav. Yawsanr Miqyaer bifkhof-eu khawf yurkhof nya. Kakhof-eu jeq bifnaeq-awr nawr mq khoertav bidav-ir ma bur-aq laer aer-eu khawf, siqbur ma ga-aer-awq laer par tae nya. Heu maeqhu-euq zir-a de, Yeqsur Kali-euq maeqhu-aq de. Heulof ghae ta. Guiqlanq zir maqngeur mir-aer. Aerlawq, iqnan zir-aq maqngeur-a nar. Aqbur-or, nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav tsawrmyanr bof dzeur ma. Bof-anr dzeur ma, nawr mq khoertav yale mae. Nawq-anr heulof aer dzeur-euq lawq ngeur nar, Yeqsur Kali-anr jan-anr tsawrhaq yawqghaq na mq khoertav tsawrmyanr jav-eu mae. Tiqjawr-iq mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav nae mqpar siq byov mae. Haeq heu-aq guiqlanq zir laer kur-a. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq? Yawsanr Miqyaer, yawshawr saflar Miqyaer, nawq-anr bifnaeq dzeur-eu lawq ngeur nar, tiqjawr mqpar yurkhof mae. Iqnan guiqlanq zir, teumir guiqlanq zir laer kur-a. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali darkawv lafyaq hmq-eu maeqshi, ngar nawq-anr tserdov maqde, bur-eu de. Yawsanr saflar, yawshawr saflar-aer ngar nawq-anr bifnaeq ma. Aerkhawf nawr iqbax mr nga, ngar par yurkhof-a. Yurkhof nya-euq mae. Aerlawq, ghawqmya ghaq jawr-a. Yawshawr saflar bifnaeq-aer nae yurkhof-eu tsawrmyanr gui naeq-a tser ngaq-anr surghaq. Aqsurghaq, Sanqpaq Sawrluv, surghaq siq, surghaq siq, saqsoq, aqsurghaq siq. Tiqbyan jawr-a, aqyuif mr deuq-aq, yawshawr saflar bifnaeq-awr nae-euq yurkhof-eu. Aerlawq, mqpar bifnaeq ma laer nawr iqbax mr yawdaef daef nga laer ngar yurkhof-ir laer tawv laer yurkhof shaw-eu mae. Sanqpaq Sawrluv ghae sawv laer yurkhof-eu mae. Saqsoq ghae pawv laer yurkhof mae. Daqbir ghawqmya pov bi yurkhof-a. Bi yurkhof nae par bikhof naeq-eu mae nar. Aer heulof ghae-a. Yeqsur Kali-euq darkawv lafyaq-euq maeqhu guiqlanq zir maqngeur mir-a. Aqyuif mr deuq-aq, ardanq bae ngae nawr-aer mq khoertav bidav-ir ma bur-aq, nawr iqbax mr-aq siqbur ma gaq-ir laer ghawqmyani jawr-a. Aqyuif mr deuq-aq, Jarlif yawoer lafkhoer, yaerdawq yawoer lafkhoer, zir lafkhoer, aerlawq heulof jav de. Aqyuif mr deuq-eu de heu-aq, yawoer lafkhoer. Aerkhawf iqnan guiqlanq zir Miqyaer tov mqbyan naeqlaf. Hawsher, arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Aerlawq, aqbur-or, nawr yakhawf dawr nga. Yakhawf dawr nga. Mq khoertav davler mqpar geur nga nawr tsawrmyanr siq byov-a. Nawr yapir dawr-ir la, yapir dawr-ir nga. Mq khoertav davler mqpar geur nga, ngar tsawrmyanr siq byov-a. Miqyaer iqnan tov-aer janr mae laf? Maqjanr-a. Aerkhawf iqbax bimr-ir aer maqngeur de. Yapir bidawr-ir aer maqngeur de. Khaqmiq bisheu-ir aer maqngeur de. Iqbax bimr-ir aer maqngeur de. Tov noeq nae aer saqlaq-or, tov mar-iq ngar kakhof jeq ya dzeur-eu mar-iq, aqjeq khawf mr-awr nae-euq mq khoertav yale mir-a deubeu laer Yawsanr Miqyaer ghae maqpar yurkhof mar-iq, Yawsanr saflar ghae maqpar yurkhof, tsawr mq khoertav-euq cavlar ghae maqpar siq byov ma-iq. Aerlawq, iqbax mr khawf mir-a lor saqlaq-awq deubeu. Tiqdawq ngeuq maqaer ngar, aqjeq laer aer-eu siqnya ma laf? Aqtur. Nawr Miqyaer maqsiq nya lar siq. Kalizaq aqtur-aq nawr tov noeq nar. Ngar kakhof jeq ya dzeur ma-iq, mq khoertav yale ma-iq. Aerlawq, teumirnae-eu, yakhawf dawrdawr yapir dawrdawr aqjeq jeq tsawrhaq-anr saef khawf mir-a mar-iq saqlaq-awq deubeu. Siqbur lmar maqpar ga-ir ma-iq. Guiqlanq yawdzanr laf-euq zir lafkhoer jawrluf beu aqtur. Nawr nuinoeq tov maqya nga. Nawr Miqyaer maqsiq nya siq nawr tov noeq nar. Yanoeq pov yanoeq par siq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kawrkawr ma-aer larghov pan-anr Yeqsur Kali-anr ya hageuf-a siq nawr. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar siq nawr tov noeq nar. Aqjeq baqda mirnae 1 Yorhaq sanqbof deuvma 1 lafkhoer aertaq-euq, ngaq-euq maeqnan aer caw sher, Miqyaer-euq zaq aer-awq. Iqbax maqmr-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-anr maqsiq nya-eu jeq-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq iqbax maqmr. Iqbax mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq mae. Hawsher, teumirnae aqtur-a heulof maqya noeq-a. Aerkhawf nawr ngar tiqpov navnmr lavlaeq lar mae khoer-aq tiqjeq maqngeur. Aqdui ha-anr ghovshaw nya-eu pirma Yeqsur Kali jawrluf ma. Shiqshaq jir pi-awr nawvluf-aer myavbi dov haw-awr, nawvluf-aer ngoer haw-awr, nawvluf-aer shaq haw-awr, teubaqda mirnae ghovshaw nya ma. Yeqsur Kali-aer ghovshaw nya ma. Aerkhawf ตั้งใจ-awr nae-euq aqpaq teuqpaq nuima paer nya nga. Ngar saefdzae-a sher. Hae, aqyuif maqmr deuq, noeqdui noeqdui-awr aqjeq-a laer noeqdov lar-awr, ngar aqpaq-anr saefdzae-ir laer aerlawq. Aqyuif maqmr deuq-aq, heulof-aer aerlawq, aqjeq ngar nar, siqnya siqnya-aer, aqjeq ngar tiqjeq mr taf maqnyiq jeq, nawr heulof-aer ghae-eu law nar, nawq-eu nuima-anr nawr yapaev tser-eu mae. Ngar mar mar dir Miqyaer-anr siqnya dzeur maqlof laer, guiqlanq-eu zir baqda mirnae-euq, nawq-anr hawr ngaq-anr iqbax, aqjeq ngar nar, iqbax mr-euq khawf nae-aq, saflar yawshawr maqyur khof naeqlaf, mq khoertav cavlar boftaq-euq khoer maqsiq byov naeqlaf-euq mae. Aqyuif maqmr deuq-aq, aerlawq, aerkhawf ni-aq, aqjeq ngar nar, khoer garma khoerkanr yur-awr nae, guiqlanq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq khoer yur-awr nae ngar iqbax bimr-ir gharduq aer-eu maqngeur. Aerlawq de, aqyuif maqmr deuq-awr de, aerlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Noeqshaq lar paq-aer ghae-eu dawq aqdui ha zagaq nar, laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu dawq aqdui ha iqnymr zagaq luf ma tae. Khoer-aq aqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu laer, siqbuir lanma nae gheudov-eu laer, aqsoeq smrcav paftawf taq-euq noeqdov lar mir-a laq? Aerlawq, iqbax-euq smrcav-anr nae gheu tsaev-eu laer, naef-eu baoq-anr ghaq-ir-eu laer Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf daefle-euq mae. Narhaq sher, aqyuif maqmr deuq, aqsoeq mq hawr mir bawq-ir taq-euq mae. Noeqtaq lar mir-a, noeqdov lar mir-a laq? Mq hawr mir gheu tsafle-eu laer Yeqsur Kali oe-euq mae. Hawsher, aqyuif maqmr deuq, teumirnae Miqyaer khoerghaq Yeqsur ghoe-euq mirnae, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 yawnyir 12 lafkhoer mq heusiq-eu lafov kakhof-eu jeq zani Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaeq maqjav laer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali darkawq lafyaf taef baqda mirnae, aqyawf-euq lafyaf baqda mirnae taef-aer mq hawr mir tawfler nya-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqda mirnae taef-aer tsawrhaqzaq hawr Miqyaer tsaqler dzoerler nya-eu mae. Aqmeq ma laq, aqyuif maqmr deuq? Yawqjeq yawq-euq tsawrmyanr maqaer dov mawf-awr nya. Zanrsanrkhof khoer lar, yawsanrkhof khoer zanr laf, yawsanrkhof khoer zanr laf, tsawrhaq nae noeqdov-euq mrdov-eu khoer zanr laf. Iqbax taqtaq naeqlaf, aqyuif maqmr deuq. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq-iq mq khoertav maqle dav, tiqghaq-iq mq khoertav maqle dav nya laer marjawv-iq aqdui ha-anr aernaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali shir-euq baqda mirnae, aqyawf nae dovle-euq shiq khoer baqda mirnae, iqnan nawr hawr ngar kakhof za-eu jeq za-euq ma. Yeqsur tsaq-eu siq dovle mirnae, aqdui noeqtmq jeq jav. Shiq khoer nae khaq cir-eu tsawrhaq iqbax zabuq-ir mae. Iqbax zabuq-ir mae. Iqbax zabuq-ir mae. Yeqsur, Yeqsur nuisiq dovle mirnae, iqbax zabuq-ir mae. Lafkhawf taef-anr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq gar-eu. Hawsher, Yeqsur Kali-euq shiq dovle-euq baqda mirnae, aerlawq, shiq khoer mae nawq-euq iqbax hawr ngaq-euq iqbax-eu jirjov coeq naeq-eu. Aerlawq, jirjov coeq-awr nawq-anr ngaq-anr zeur khof taq-euq mae. Aqgeu gar jawr-eu zeur khof-aq, shiqbuir lanma-anr jawr-eu zeur khof-eu mae. Aqgar jawr-eu zeur khof-aq, iqbax nae bi paftawf taq gar zeur khof-euq mae. Aqgeu gar nae zeur khof-aq, naef-eu aqlaf aqsoeq mawr maqlawr aqdui ghaq bi uvlanr taq-euq mae. Nawq-eu nuima ngaq-eu nuima pawv laer-euq aqjeq laer bi uvlanr taq-awr nawq-anr cuvtae taq-awr jawr-eu mae. Yeqsur Kali-euq baqda mirnae maqngeur lawnmr. Aqsurghaq naef khoermawr nae nyaeftaeq taq gar, paftawf taq gar, gheu puiv nya ta. Yeqsur Kali nae janrnaeq laf-euq mae. Mq heu shiq-eu lafov teu baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqngeur nar, kakhof jeq biza ni-euq tsawrmyanr, nuitawq tsawrmyanr tiqmyanr taef khawf maqbof taq laer maqbif taq-euq mae laer, ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 yawnyir 12 lafkhoer marjawv-aer aernaeq laf-euq mae. Aqmeq. Nawr hawr ngar byov-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Nawr hawr ngar Miqyaer naeq-aer garmanr mq-anr kaq-euq tsawrhaq pyeuf de aqdui kaya. Aerlawq, bar gawqjawq gawqdur khaqgor mq gor gor gar daefle-euq tiq ghaq ma ngaq-euq mawrdo lawnmr. Khaqzanr mq zanr zanr gar 10 khof byanlar ngeur keuvni-euq, saqnawv nawv taev ngae nawq-eu mqjav ni shaq haw-iq nga. Heunav ni shaq-iq, armyav nga lof-aer shaq-iq laf baqdir se aerlawq. Jawr nga jawr nga jawr nga. Dawqnuir nuir nae tiqkhaeq ja cawq ma-iq aqduimaf-iq aerlawq. Aerni nga maqngeur de ghoe de nga de aerlawq. 10 khof byanlar keuvni saqnawv nawv taev tiq mq ghae-euq ma, nawq-eu maqjav ni navni shaq-iq. Paerkhanq tiqkanr maqjav ni uqma buqcaeq tov can ma. Yawzaq zaq-aer ngae arcuiv yawcur gha le aerlawq, arcuiv laer yawcur gha nga ghae aerlawq. Iqnymr ngae, nymrsawq-aer cawqguv-ir nya aerlawq. Haer ngaq-euq cif yaer gar janr, saqlaq-or nawr beu-a nar nar bi cur lar-euq maqngaq aer mya ngaq-euq cif yaer aerlawq. Aqshoe can nae davlar ngaq-anr maqmawr arcuiv ghawqmyanr khawf-ar ngaq aerlawq. Arnav nar bi cur lar-iq saqlaq-eu nawr laer aerlawq. Aernya aer-eu-aq laer aernaeq ma le. Bawdui maqbae-aer pyeuf-eu mir-aer, taqkawr maqbae-aer pyeuf-eu mir-aer-euq aerlawq. Bawdui bae taqkawr bae bawler baw taev gar dzaeq-aer gaq-eu tsawrhaq de nga aerlawq. Khoer maqjanr pyeuf-ir mir-aer-euq cur lar nya ler nar tiqkhaeq lar khaeq taef-aer-euq aerlawq. Aqmuiq muiq muiq jawr nae-euq laer mawrdo pyaeq-eu tsawrhaq cur lar yawkawr nya aerlawq. Aernar dzaeq-ir paw yawpar shaq nya ler nar aerlawq. Yawf-awr maqdzaeq-ir nya nar hawq dzanqdzanq-anr laer dzaeq ma le nga aer-eu jeq aerlawq. Aerkhawf ni aqma maqngeur nya taq-aer nar aerlawq. Ngaeq-aer par dzanq ngaeq-aer par cur lar gar dur aqjeq ghae mqsiq aerlawq. Uqma puqcaeq laer can ma cavtov ni-euq aerlawq. Ghoeq khof 10 khof byan-anr ngae keuvni-euq, ngaq-euq tiqzir arbar tiqbar ngeur maqjav aerlawq. 12 khof 13 khof byan-anr ngae tawq-eu aerlawq. Tirtir nga aqjeq mir-aer nar or ngae-aq maqjav mir aerlawq. Arbar tawq-eu jeq ngae maqjav mir-aer paqlaq lar-awr nae maqtawq nar arbar maqya mawr-a or ngae-a aerlawq. Maqyaef maqcar-euq uqma puqcaeq tiq mq tawq lar jav nga le jadoq ni nga-eu aerlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Or, manr kaq gar manr kaq, manr kaq gar daefle-euq tsawrhaq nga ma jeq aerlawq. ความเจริญ ห่างไกลความเจริญ shiqshaq jir pawdzer-eu taef-aer maqngeur, saflar pawdzer ghae Miqyaer maqsiq nya ni aerlawq. Aqkaq lor civ-euq zanr tawq-awr nae-euq aerlawq. Naef-anr guvguv-aer-euq lawr-eu saer-eu jeq-eu lafkhoer huiqlar-euq tsawrhaq iqnan-aq, or Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq. Dzaq nar mae bi duq-aer dov-eu mir-a tae ngaq-anr aerlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawzanr noeqmawr-eu aqyawf nae maqkakhof lawnmr, ngaq nae aer-euq kharlof ma tae aerlawq. Saqnawv nawv taev tiq mq ghae maqya mawrni daef-eu tsawrhaq ma aerlawq. Aqcawq nawq nawq-anr lir-uq lir-uq laer caer nar aerlawq. Ngaq-anr ghae jar nawq mawf laer mir-a, saqnawv nawq nar pawrlawr pawrlawr laer ja gaq laf mir-a lawq. Aqor taesar khoer sar gaq lar-eu maeqcuir cuir lar nya le aqcawq nawq gar-awr-aer-euq aerlawq. Arma ma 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 aerlawq. Aerkhawf ni irsaq saq-eu baqda mirnae ngaqma khawf ya pirdawr, ngaqda khawf ya pirdawr, nyiq ghaq luf par paq par taq-eu jeq, par maq dar taq-awr nae-euq toeq mae aerlawq. Geufgeuf-aer-euq aerlawq. Aernar, khoer par janr nar aqda-or laer aernaeq ma nar ngaq-euq ghae daq naeqlaf-awq lawr da-or laer aerlawq. Ngar ghae suf 10 khof byanlar-euq de, 10 khof byanlar-euq suf jawr sawr. Ngar ghae-euq suf jawr sawr aerlawq. Aqjeq nga nar, ya pir dar ngae nan aer ma, ngaqda yawqgar jawr taq-awr ngaqma yawqgar jawr taq-awr taev mae. Ngar yawqgar jawr taq-awr taev ma. Ya pir dar-eu aer ma, ya pir dar-eu smr ghaq luf aerlawq. Arkhof 10 khof byanlar-eu taef de. Arlor lor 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 yawqha-euq kuvlawr daepav paq-aer-euq teugar hawrjeq-anr nawq-anr paq mr pawr le. Aqbawr saqlaq jur laer kur-eu ghaq, aqsur aqbawr saqlaq jur-anr siqnya te aerlawq. Gawr shirdzeur-eu ghaq, guiqlanq huiqma guiqlanq huiqma. Or siqnya nga lawq, aqbawr kamnav nae siqnya nga, siqnya nga de. Aqbawr jur nae-euq sheuqdov laf lar-aq, ngaq pyaq khoerba hawrjeq-anr, hawrjeq-anr aqjeq nga nar, naef lawrlawr jawr ngae, sheuqlaf lar-awr nae teugar nawq-anr paq-anr bijawr laer irkanr ngae tsovnaeq laf le ngaq pyaq-anr. Saqjawv yawmuiq paq-aer janr nae tsovnaeq laf-awr, ngaqda khoer hawr-anr teuv, ngaqma khoer hawr-anr teuv, ngar heu hawr-anr teuv, teuv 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 ma. Khoerngae ya pir dar duq maqjav-eu beu aerlawq. 10 khof byanlar-euq taef teuv ma ngar ghae aerlawq. Ya pir maqya dawr mir-a lawq, ya pir maqya dawr mir-a aerlawq. Ya pir khoer aqjeq nga nar, teumirnae, aqjeq nga nar, aqjeq mawr jirbaq mawr yakhawf mawr, nuikhanr maqshir maqghae nya nga. Ya pir mawr nar nuikhanr maqshir ghae nya nar, iqnan keuvni aqjeq ghae ni aerlawq. Ya pir dawr nyawq shaw-euq mirnae lawr, ya pir dawr yaq mir-aer aerlawq. Teubaqda mirnae-euq aqjeq nga nar, aqda-or laer aernaeq ma. Aqcawq ya pir dawr dawqpae taq ir de, ir ghae taq ir de laer aernaeq nga nar aerlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq da 67 khof byanlar-awr nae maqpar dawr khof-ir mae. Aerlawq, ngaqma-aer maqpar dawr khof-ir mae, ngar-aer maqpar dawr khof-ir ma mr-aer nan taf nar. Nar tiqjeq-aer ngar heu mq jadov-aer jeq mir-aer jadov nga laer nar, saqlaq-or laer taq, Covid nyawq ler-euq maqngeur laf saqlaq-or laer taq, yapir dawr-awq lawr saqlaq-or laer. Aerlawq, aernar mirnan nan ngaqma jawrgar ir-aq, yapir gawr kov dzaqdzaq bar jawr nga-aer Covid nyawq ler nya laer. Aqma ma aernaeq-euq ma. Aerlawq, yawjir-awq aqcur ghaq toeqciv khawf-iq, aqdui pyaq yapir-euq dawqpae taq ir le ma laer aernaeq-euq ma. Aqjeq mirnae nar, yapir dardov-euq heumyav khawvlar-euq khawf nae yapir nuima anr-a le nar lof ghae tsawrhaq. Aerlawq, teubaqda mirnae ngar ngaq-euq cawq saqlaq yawrghaq-anr aqjeq aernaeq-euq nga laer nar, yapir maqdawr nae-euq yapir gawrkur teu maqdzaq-awr nae maqtaq ler nya-aer nar ngar gar shir ma saqlaq laer aernaeq de. Aqmeq ma laq yawmuiq mr deuq. Ngaq nae noeqtsaev-awr bidzae ma laer noeq jeq ngar of-ir ma laer maqpar noeq ma laer. Teubaqda mirnae yapir gawrkur teu maqdzaq-eu baqda mirnae ngaq-anr ma, ngar uqjeq uqcoeq coeq mir lawq, Covid ghae nar uqcoeq coeq-aer banq banq-aer-euq nar khoer dzaq laer aer-a le nar. Aerlawq, teubaqda mirnae teu maqdzaq-awr nae maqtaq ler nar ngar shir ma aernaeq teq nar. Aerlawq, aqduimaf Kalizaq deuq cufdui jav paq-aer ghae jeq ya jav. Aerlawq, yawmuiq mr deuq, ngaq-euq tiqzir lawnmr ngar toeqciv ma laer maqpar noeq ma laer lof aernaeq ma. De yawmuiq mr deuq de. Aerlawq, teumirnae Kalizaq pyeuf-eu lawr khawr khawf tiqpov arcuiv arcuiv pyaeqdzuq pyaeqdzuq-aer naef saqdaq lar anr-eu garma, garma janrnya le. Aerlawq, heulof taqjan. Ngaqma-anr yawkhav khav aernaeq-aer uvlar-iq nga. Aerlawq, aqma-or laer uqkeuv lar-awr nae-euq mirnan nan ngae par aernaeq siq. Yapir gawrkur bidzae ma nawr aernaeq ma. Taq toeqciv de gawr de laer. Yapir gawrkur dzaqdzaq-aer-euq par maqpar daqlar bar ghae mae nawr laer aernaeq ma nar. Maqgeuf nya maqgeuf nya. Aerlawq, larghov taqpanq aqjeq mae mr deuq larghov taqpanq. Khoer dzaq-awr nae siqbur lmr gar ir laer maqngeur-a nae. Aerkhawf ni-aq aerlawq, aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr jan-anr tsawrhaq aqjeq nga yawmuiq yawshawr aqjeq nga yawtsaq yawdawr aqjeq nga laer siqnya-euq deuq, yawqha yawqduq yabi jav-eu mae. Yawqha yawqduq yabi jav-eu mae. Heu arcuiv cuiv nawrluf nawrkang laer ir mir-a lawq. Aerkhawf ni-aq aqjeq nga maernmr deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-awr nya. Ngaq naeq-aer jawr-eu deuq-aer heugar jawr-eu deuq-aer ngeur mae aernar. Khoer navmaqtser kuir-anr parler laer-euq caev nya nga lawr. Aqbawr paershuir jawrgar. Aerlawq, gar caev nga le. Aerlawq, ngaq naeq-aer gar jeqhaq-anr jawr-eu deuq de. Aerlawq, navmaqtser kuir-anr ngae fi laer janrnaeq. Aerlawq, yawqjeq nav-eu janrnaeq-a le nar, hawq ghae-euq smqbyanr smqtser tiqbaf miq-eu ni yadzaq le. Gor daer jawr mae nar. Taqle laer aernaeq ma, yawqha-euq yawqduq yawqha baw laer Miqyaer jan-eu tsawrhaq aqjeq nga nar, teugar maqbi teugar maqdzaq nae shir ma nar shir-awq laer aernaeq-euq ma. Miqyaer maqcu nya nya-aer noeq nar laer. Aqjeq nga nar arcuiv, aqjeq laer arcuiv darcuiv nar nya-aer noeq nar gawrjav ghaq cawv ler-eu caev aerlawq. Yawqngaef-aer cawv naeq mir-a jeq navluf. Hawq-aer yawqngaef-aer bidzaq smqbyanr smqtser. Navmaqtser kuir-aq yawqngaef-aer par taq-iq naeq. Ngaq-euq baejer jawr-eu paershuir yawgor khoer maeq ma. Heulof janrnaeq-a le nar taef. Lmqpar yawbav par tsov ghaq siq nar, siq tiv mqsiq ghoeq tiv mqsiq tsov naeq-euq, yawqngaef-aer lavsav naeq-a le nar, yawqjeq navluf nargawr, yawqjeq navluf nargawr. Aerlawq, aqda aqma maqjawr nya-aer noeq nar gawr pyaeqdzae-ir zaq ghae, gawr jawr mae nar. Nyiq par smq par jawr nga nar zaq gawr pyaeqdzae le-euq. Aqkaqyaq taef nga nar. Aerlawq, teubaqda mirnae-euq aqjeq nga nar, aqcawq janr nga laer-aq Miqyaer-anr jan-eu deuq-anr tanqshar ma. Yawqha cufdui bijav-awq de. Aermawf, yawqha yawqduq bijav-awq. Ngar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-ir laer teu maqngeur baoq teudeuq nae ngaq-anr maqbi uvlanr lar laer noeqtsaev taq-eu jeq bijav-awq. Hawsher, awqpav awqsiq yawqngaef-aer bif, kaqtaev yawqngaef-aer bif nga laer yur yur can. Aerlawq, aqjeq nga jav-eu ghaq yawqngaef-aer cawv naeq nga laer. Aernar, naqmaq yawqngaef-aer par teuv naeq par janr-eu par ghae-a siq nymr. Loqkar le-awr nae, naqmaq yawqngaef-aer par teuv par janr par ghae-a jer nar. Aqloq loq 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 ghawrleur nae shir ngeur maqpar jav mae aqduimaf deuq-aq aerlawq. Ghawrleur nae shir paq-aer nar shir-awq Miqyaer jan-anr baqda mirnae. Aerlawq, tanqshar ma de aqyuif mr deuq-eu de. Aerlawq, jer nar-euq yawqngaef nga laer-euq aqcawq nae bi zeur-anr jir bi gheu-anr jir laer taqjanr teunav nav-aer. Aerlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ardzaeq cawv-ir nga teunav nav janr nar, aqyuif mr deuq-aq, heu-aq saqtiq bif-eu ma de aqyuif mr deuq-eu arcuiv-aq nar, garma-anr caevdov ghae-euq khawf ni aqjeq maqngeur-a. Aerlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nar kakhof-eu jeq maqjav. Aerlawq, Yeqsur Kali maqngeur nar, aqjeq nga mq hawr-eu mir gheu tawf nya-eu tsawrhaq maqjawr-a. Aerlawq, aqduimaf Christmas janr aqjeq mirnae janr-iq. Heu baqda mirnae janr-eu, Kalizaq deuq Christmas janr gar taqhuiq-eu jeq mirnae taqhuiq-eu. Cuif nuikhof-aq nawq-euq gharduq Christmas arpoeq bi baw de teumirnae, mq hawr mir ghawq-ir taq gar gheu tsaf-eu Yeqsur Kali taef beu. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq beu. Aqmeq ma laq, yuqmir mr deuq. Teumirnae aqduimaf Christmas bawq-iq janr teumir janr te. Nawr hawr ngar siqbur lanma-anr gar-anr ir cae, aqyawf nae-euq aqdui-anr gheudov naeqlaf-eu beu. Iqbax nae-euq aqdui-anr nawqtaeq taq-eu, smrcav paftawf taq-awr yaeqbawq saerlu-anr naef Saqdaq nae bibaef ner gha-euq. Aerkhawf iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae smrcav khoer mqpeu laer gheutsaev naeqlaf-euq beu. Aqjeq mirnae Christmas janr-eu maqpoeq-a teumirnae. Aqduimaf Christmas janr-eu teumir janr te. Miqyaer yawqyaer yawq aqdui ha-anr teu mqka khof nya-a laq? Aerlawq, Miqyaer yawqyaer yawq aqdui ha-anr janr naeqlaf-a laq? Maqjanr naf nya. Aqgeu ghaq-aq, zanr aqgeu zanr-aq, aqdui ha-anr heulof kakhof nya-eu. Aerlawq, aqyuif mr deuq, aqyawf taef mae. Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Aqyuif mr deuq de. Aerlawq, lafyaf, garma heu kanr yawshuif mae. Garma heu kanr yawshuif mae. Aerkhawf ni-aq, arshaq shaq-aer ngae-aq, zawqbyaq mirkhanq-anr aqdui ha lekeuv te. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Heu, yawshuif mae aermawf-eu-aq, Kalizaq pyeuf yawshaq mae. Aqsoeq ngar dzar-eu yawshaq mae. Narma kuir-anr ghae-euq lo mqkaq, tiqpov teu, tiqpov narma kuir-anr par-euq lo par lo-euq narma kuir-anr siqnya mae-eq. Tiqpar jeq jir-a le. Lo keu ghae-euq 300 400 baf jir-a le yawf ngae. Aqjeq khawf saqbav-ir nga laer noeqnoeq-aer gawr le le-a nar, hae, nawr saqbav-ir kanr tser nar, arshaq shaq-aer ngae noeqshaq paq-aer ghae jeq jav-eu beu. Yufmae mr deuq-aq, aqdui ha-eu daefzir-aq teunav nar maqawq-a nae. Aerlawq, aerkhawf nae garma yawshuif nga laer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garma-eu kanr yawshuif beu. Aerkhawf arshaq shaq-aer ngae nuishar za-eu jeq jav-eu beu. Yufmae mr deuq-aq, aerlawq, aqkaq-eu dawq aqjeq-a laer, huqshar, huqshar nanqshaq aerlawq, huqsar laer-aq, huqsar nanqshaq, nanqshaq. Yawqha yawqha aer-eu aer byov ghae myanr-a, mqpar ngaeq nya mya aerlawq, aerlawq, iqnan sharshuq ni yawdaef daef-eu deuq-aq, shar, aerlawq, aerkhawf tiqnan shaqlar-eu beu. Aerlawq, aerkhawf iqnan shaq-eu deuq-aq, huqshaq-eu deuq-aq, maeqnan sharlar-eu beu. Miqyaer jan-eu jeq heugar dur ma, aqyuif mr deuq-aq. Iqnan aqcawq shar nga laer bishar-awq jeq maqngeur-a. Ngar dzaq mawf-eu jeq ngar maqya dzaq-eu beu taef. Aerlawq, ngaq-anr ya khawf dawr mawf-eu beu aqcawq khar lof-aer, ya pir dawr mawf-eu beu ngaq-anr aer. Aerlawq, aqcawq khar lof jirbaq dawr mawf-eu beu. Aerlawq, teuv uqcif cif-aer nar tiqgar mawf-eu keuv-ir nya. Aerlawq, teuv byawq ha-eu. Aerlawq, byawq ha mawf-eu beu taef. Aerkhawf nae iqnan yawshar bymr tawv-euq tsawrhaq aqkar karzir maqjav toq. Aerlawq, aqkar karzir maqjav toq. Aqkar karzir mqmaq maqbyav zarzir nuishar za mawf-eu deuq, iqnan shaq-eu khawr shaq, garma yawshuif-eu kanr can ma, aqyuif nyir maernmr deuq-aq. Aerlawq, tiqjeq maqngeur-a. Ghawqmyanr maqngeur-a, ghawqmyanr maqngeur-a. Aerkhawf aqkar khoerma mqmaq maqbyav zarzir-aq ghawqmyanrni jav, aqyuif maernmr deuq-eu de. Aerlawq, teumirnae mirkhanq khoerkhanq aqjeq nga maqmae daef-eu jeq Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr kakhof-eu-aq, khoerbaq baq-anr aqdui ha-anr lofluf-eu mae. Iqnan nae-euq nawq-eu myavnuiv-anr maqmawr lar-eu nga laer-aq, tiqnan-aq ngaq nae jan-euq heu heulof poeq lo nya or-ir laer nawr siqnya lar taef-a, aqyuif maernmr deuq-eu de. Aerlawq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo khoerghaq mq hawr mir bigheu tawf-eu laer, Aqda-or laer aer-eu mae. Gerseqmaqneq yarkmr bae, ngar khmq maq khmq maqdawr-eu maqghae nya lor laer aermawf-eu lawnmr nar, darkawq lafyaq-anr ngar maqshir ma, arjeq-aer narlar nya laer, arjeq-awr sharshaq-aer ghae nya laer, heu khmq maq heu khmq maqdawr-eu maqghae nya laf laer. Aerlawq, Miqyaer maqaer khof khawf aqyawf siqnya mae. Garma maqdanr-a laer siqnya mae. Aerlawq, khmq maq heu khmq yadawr mae laer aqyawf siqnya-euq mae. Darkawq lafyaq khoertav maqshir-eu lawnmr nar, aqyawf-euq shiq maqdov ler nar, aqyawf-euq mawrdo aqdui tsawrhaqzaq gharduq maqlawr naeq nar, garma yawqkanr yawq maqdanr-a laer aqyawf siqnya mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf-euq shar shar ghae-eu mae. Aqyawf-anr gaq-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq byaerdzae jir, aqyawf-anr byaerdzae jir. Nawr aqgeu gar shir nar ngar shir, nawr ir nar ngar ir, nawr aqgeu gar shir nar ngar shir caw ma. Yeqsur Kali-aq, maeqboeq kharkhaq, maeqboeq kharkhaq kharkhaq-eu Beqtuvluv laer kur khoerghaq ghae-euq. Aqcawq maeqhu nae caevbyov mae nar khoerghaq. Nawr aqgeu gar saq nar ngar saq caw ma laer, shir nar ngar shir caw le ma aer-eu-aq, yaer deuq lar nya laer-a. Baw laer byaerdzae can saw mae aerlawq. Naqbawr khoer maqcoer caev nya laer-a aerlawq. Hawsher yufmyanr deuq, ghawqshar shaq-aer ghae, Yeqsur Kali ghawqshar shaq-aer ghae-eu mae. Urgawr lar-eu laer aqyawf-euq daefzir aerlawq. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu garma-eu kanr-eu maqdanr-a laer aqyawf siqnya-eu. Mar-iq laer, mawr-eu maqpar ghaenya nga laer ngar dawr ma laer. Gharduq, nawr shaq jeq aqyawf shaqdan, nawr nar jeq aqyawf nardan-awr, nawr ngoer jeq aqyawf ngoer-awr, nawr shiqbuir lanma-anr ir jeq aqyawf mae ma laq, yufmyanr deuq. Nae, yufmyanr deuq, nawq-euq nuima lafkhoer Yeqsur Kali heughaq-anr nawr dzan dzeur maqlor, nawr hageuf dzeur maqlor, aqyuif myanr deuq. พระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อ 8 aqsur aqtaq yar bof guirdov nya-i laer tiqkawv lof-aer gui haw ma. แต่ หนึ่ง สอง สาม แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu jeq arnavni gaq nga laer aqdui ha-anr bimawr naeqlaf-eu mae. Aqdui ha iqbaxzaq pyeufluf ngae Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae laer aernaeq laf-euq mae. Hawsher yufmyanr deuq, aqdui ha cawba paq-aer maqghae ngae, nawr hawr ngar aqyawf-anr puiq ngae, nawr hawr ngar aqyawf-anr muir ngae, nawr hawr ngar aqyawf-anr byaerdzae ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan le-euq mae. Aerlawq, yufmyanr deuq, nawr cawba-eu geuf-eu baqda mirnae maqngeur. Ngar Miqyaer ghawqshaq gaqlar ni paq-aer, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-aer daefnya-eu baqda mirnae maqngeur. Aerkhawf, nawr hawr ngar Miqyaer naeq-aer puiqluf ngae, muirluf ngae, Miqyaer-anr bae haqlaf-anr ngae, Miqyaer-euq nuima, Miqyaer-euq nuima-anr bae aqdui ha-anr bae-euq aqda ghaq-euq nuima-anr bae nmtsaefni aqdui ha janrnaeq ngae, Kali aqdui ha gharduq kamq shir-euq mae. Yufmyanr deuq, Miqyaer tiqjeq geufmawf-eu taef mae khoer-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, taq-ir dawq-anr tiqpov hawsher heugar. Yorhaq sanqbof deuvma 3 nyiq 26 aerlawq, zaqmar-anr bae zaqzo-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu, kharjan-eu tsawrhaq laer maqaer taq taq-ir dawq lafkhoer. Aerlawq, heu hmq-anr zawr ma zale nya nga. Aerlawq, nawr ngar mq khoertav le mawf mir-a laq, yufmyanr deuq? Zaqyo heughaq-anr nuima khartaq-eu tsawrhaq laer aertaq-euq mae. Aerlawq, zaqmar zaqyo heughaq-anr nuima khartaq-eu tsawrhaq, เพื่อผู้ที่วางใจในพระบุตรนั้น วางใจ nawq-euq nuima yurdov laf-awr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar yurtaq lar peuq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mq khoertav keuv-eu mae. Hawsher yufmyanr deuq, ngar jan ma, Yeqsur Kali-anr jan ma laer maeqboeq nae taef aer-eu maqngeur. Aerlawq, ngar Yeqsur Kali-anr jan-eu beu, jan ma. Aerlawq, maqjir-a khoer mq taef-aer yufmyanr deuq, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq nuima heu beuqdov-awr yurdov laf-awr Yeqsur Kali jawrgar yurtaq lar peuq-eu tsawrhaq mq khoertav keuv-eu mae laer aermawf-eu dawq mae. วางใจ จะได้มีชีวิตนิรันดร์ laer heulof aertaq-euq mae. Yufmyanr deuq-eu de, aerlawq, nuima taq-euq laer aer-eu heu, ngaq nae tiqjeq nav lavcawv-euq jeq ngar de bur de, aerlawq, ngaq nav tiqjav ngar siq, aerlawq, bimaeq jir naeqlaf, aerlawq. Tiqjeq nav lavcawv-euq jeq ngar bur-aq ngaq nae bur-aq, aerlawq. Ngaq nae tuvpav-euq jeq ngar aqbur saqlaq ma. Aqjox ghae-euq ma, aerlawq. ขอโทษด้วย aerlawq. ไปไหม ไปไหม ขอบคุณครับ guiqlanq ma. Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, aerlawq, Yeqsur Kali-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aqlaf khar cawqdir-eu tsawrhaq aqyawf kakhof taef-a. Nawr cawqdir ghaq maqlaq? Nawr cawqdir ghaq maqlaq? Aernaeq ghaq maqlaq? Yeqsur Kali-anr maqaernaeq nar iqnan aernaeq-awq. Ngaq-anr cawba naeqlaf. Nawr ngaq-anr aqjeq nga nar, shiqbuir lanma-anr baqpar gar anr-ir mawf mir-a. Ngaq-euq iqbax heugar ngaq-anr maqpar daef mawf mir-a. Maqbyav zir duf-eu miqdzaq heugar ngaq-anr maqpar maqir peuq-ir nya Miqyaer-or. Nawr aernaeq dzeur maqlaq? Nawr aernaeq dzeur nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Maqaernaeq dzeur-euq lawnmr nar, kawrkawr ma iqnan nae aernaeq-awq. Ngar yawjeq majeq aernaeq nya. Nuima taq-eu laer aer-eu aqsoeq คำว่า วางใจ nuima taq-eu laer aer-eu. Aqyuif maqmr deuq-aq, haelawq, cawq nyiq ghaq cawq nawr nuima taq ma laq? Haelawq, nawr nuima taq-eu hawr maqtaq-euq gar nae siqlar. Yawjeq majeq ngar nawr pyur tiq saeq jav nar, nawr nawq-euq aqyaer nuima taq nar, nawr bifnaeq peuq ma laf bur. Nuima taq-euq baqda mirnae bifnaeq peuq-eu. Aerlawq, nuima maqtaq-eu tsawrhaq pyur mq bifnaeq peuq-a. Nuima maqtaq-eu mirnae. Aerlawq, nar, nawr bifpeuq ma laf, aqyawf-anr bifpeuq ma laf. Tov-aer nar nawr nuima taq nya aqyawf-anr. Yur-awr nae maqcaev-a laer, yawqjeq-awq maqzmq khoeq-a laer, mirtsaq mr duq panq-aer-a laer, ngaq-euq te laer maqcaev-a laer, nawr aqjeq nga siqnya mir-aer nuima taq nya aerlawq. Haeq lof janr nar nuima taq-eu ngeur mae laf, yawmuiq mr deuq. Aerlawq, nawr nuima maqtaq nar saerdar maqbif peuq-a. Aerlawq, pyur tiqsaer haw bifnaeq peuq-eu mae. Khoerbav aqmuiq miqnaeq tiqpov bifnaeq saer bur-or. Aerlawq, aqjeq nga nar, pyur heu nyiq saer tiqpov bifnaeq-ir de. Ngar aqyawf-anr nuima taq mir bif peuq-eu mae. Nuima maqtaq-eu tsawrhaq maqbif peuq-a. Nuima taq-euq laer teugar kur-eu mae. Yawmuiq mr deuq-aq, nawr aqjeq mirnae tarnavkar-anr pyur faq-ir. Aqjeq mirnae faq-ir. Nawr nuima taq-euq baqda mirnae. Irkanr aqjeq mir yurtaq peuq-ir nar, nuima maqtaq-eu mirnae. Pyur tiq lam jav-awr nawq-eu irkanr baftaq peuq ma laf? Maqbaftaq peuq nya. Nawq-eu irkanr nuima taq-eu navmaqtser pyur taqnymr nuima taq-euq beu ngeur mae laf? Tarnavkar-anr baftaq-ir nar maqbyov-a teu laer siqnya-eu beu. Nawr aqjeq mirnae nawq-eu pyur tiq lam jav-eu teu tarnavkar-anr baftaq-ir peuq-ir. Tarnavkar-anr pyur taq-eu nuima taq-eu mirnae. Aqmeq ma laf, yawmuiq mr deuq. Ngar aqjeq mirnae gar ngaeqkeuv-ir. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima taq-eu teugar dur-eu mae. Yawmuiq mr deuq-aq, ngar tiqjeq maqpar ghae nya miq-a. Mq khoertav jav ler-eu garkawv, nawq-anr nuima taq ma Yeqsur-or. Aerlawq, nawr ngar lo kar gar kurter jeq-anr ngaq nae irpeuq nar, nawr ngaq nae ngaq-anr nuima taq mir-euq jeq-anr nae irpeuq-eu mae. Nawr ngaq-anr maqtaq-eu law ngeur nar, saqlaq-anr lan nae mrjeq-aer lawq. Tiqpov, mirnan nan tiqpov jeq ler-euq khoer-aq, ba khoerjeq-anr, ircuf lawrgawv-anr coeq-anr ngae nae jav teu laer, ngaq-anr nuima maqtaq nar nawr ngaq nae maqpar ir mae ngeur mae laf? Sanqpaq Yeqsur Kali loq heu kar kar-awr nae mq khoertav kar dav nya-awr sheuqkeuv nya mae laer nawr yajan-eu mae. Nuima taq-eu laer teugar kur mae, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, teu par taq mirnae-euq garkawv mya jeq jav nga aerlawq heugar. Aqjeq nga garkawv tiqkawv dzaq naeq nya aerlawq. Aqjeq nga nar, mirtsaq khoertav nae-euq khar huiq mq huiq huiq-eu namtawf nga heu mq, Niagara laer kur nga. Aerlawq, Canada hawr America mirkhanq lafkhoer dawqpae jav nga aerlawq. Aqjeq nga nar Niagara Falls laer aernar, heu mq lafkhoer iqnan keuvni de saqdaev-anr tsawrhaq jawr-a jeq saqdaev-eu, arcav-eu gar heu hawsher lar aerlawq. Lotiq jiqcaev-eu heugar arcav teucav-anr nae taef aerlawq, lotiq laer jiqcaev tsawrhaq jawr-a jeq. Tiqnan keuvlar-eu law ngeur nar, tiqnan keuvlar-eu law ngeur nar, tsawrhaq hawgar hawsher, tsawrhaq hawgar hawsher aerlawq. Arcav nae garma cancaev, arcav nae-euq lotiq jiqcaev-eu aerlawq, haeq-eu lof-aer mya jeq jav nga nar, nar tiqnan keuvlar-eu law ngeur nar, aerlawq, lotiq heu mq jiqcaev ghae-anr nar, ngaq-anr nuima taq ma laq laer taq ma-eu maqngeur jeq. Nawr ngaq-anr jan ma laq, ngar-eu gar nae lotiq jiq-awr ciqcaev-a ma de laer nar, jan ma, jan ma laer baftir-a jeq. Aqcoeq tsawrhaq-euq gar haw-eu deuq, gar haw-eu deuq-aer aerlawq, jan ma, jan ma laer tof-aer ma-iq laer aer-a jeq nar, ngaq-euq narkhan paw jiqlar-awq lawr laer aerlawq. Narkhan paw jiqlar nar ngar nawq-anr nae nawq caevnaeq nya laer, ciqcur-ir tiq ghaq maqle dav peuq-a jeq nar. Ngar garkawv kawv ja jeq mirnae ja-eu, jan-anr jeq hawr nuima taq-eu jeq beugar, jan-anr taef-aer mq khoertav maqle keuv nya. Yaqkov sanqbof deuvma 1 yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq, naef saqdaq khawf ni-aq, khoerlof-aer jan-awr nae yawguv, guv-eu yawdzuq dzuq dzuq-aer khoerlof-aer janluf mae laer aertaq nga. Nawq-euq maeqboeq taef-aer janluf mq de. Aerlawq, mq khoertav lekeuv nya-eu maeqboeq taef-aer Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, jan ma, jan ma laer bafdir-awr, tov mar nga naeq nuilar-awq lawr nar maqle peuq aerlawq. Maqnuir peuq. Yeqsur Kali nawq-anr kurluf mae, nga naeq nuilar-awq lawr. Ngar mq khoertav sheuqdaf naeq nya. Nar Yeqsur Kali-anr nuima taq dzeur maqlor. Nawq-euq nuima Yeqsur Kali-anr bif dzeur maqlor. Aerlawq, teumirnae aqjeq nga nar, lortiq heugar-anr jiq-awr nae-euq letsaev peuq-eu deuq aerlawq, aqpiq-eu piq khanr lof-aer davler-awr nae-euq bi nawq tsaev peuq-eu tsawrhaq mq khoertav keuv-eu mae. Narhaq sher, tsawrhaq ghawqmyani maqjawr-a nar, tsawrhaq ghawqmyani maqjawr-a. Taiq mirkhanq lafkhoer 70 lam ghaq jawr-eu mae. Kalizaq ma laer, ngar nawq naeq-aer jiq lar ma, Yeqsur Kali-aq laer aer-eu 1 lam ghaq ngeur maqjawr nga jeq nar. Aermawf ngeur nar, 69 lam ghaq Taiq mirkhanq lafkhoer siqbur lanma ya ir nga. Shar shaq mir-a aerlawq. Yeqsur Kali-anr jan ma laer aer-eu aqlaf bafdir tsawrhaq myavni jawr nga. Aerkhawf ngar nawq-anr nuima taq ma laer aer gar keuv-ir nar, maqle peuq nga. Nawr khoerghaq taqbi pyeuf, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf-anr nuima taq-eu tsawrhaq taq-ir dawq aer-eu, เพื่อผู้ที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Ngar jan ma te, ngar jan-anr taef maqngeur nuima ghae taq ma nawq-anr Yeqsur Kali-or. Aqyawf naeq-aer Yeqsur Kali naeq-aer nuiler peuq-eu tsawrhaq, lortiq heugar nawq ler nuiler peuq-eu tsawrhaq mq khoertav keuv-eu mae. Ngar Kalizaq ma aer-eu tsawrhaq taef-aer keuv-eu maqngeur. Yawqghaq navluf maeqnaeq noeqtaeq-awr guiqlanq shar kar-eu aerlawq. Daq Miqyaer-euq guiqlanq duidui mir-a. Iqnan Sanqpaq Miqyaer nawr ngaqha-anr bae, ngaqha-anr bae tiqkawv lof-aer nawq-euq yaerdawq narhaq-eu aryamq heu za-euq baqda mirnae, Daq Miqyaer-or hae, ngaqha siqnya-eu ma, mq heu siq-eu lafov, mq mir heu mir bae-euq lawtaf nar arsaq saq-ir keuvni, mq mir heu mir dovlar-euq taf nar piq-ir byov-ir jir ngae keuvni-eu, nawr ngaqha tsawrhaqzaq-anr noeqtmq taq-euq tiqjeq jav-eu mae. Aqjeq nga laer aernar, Aqdaq hawr Ervav nyaf nae lavcawv taq-euq, ardanqbae ngae nae lavcawv taq-euq, mq hawr mir pav-ir taq-euq khoer, tsawrhaq hawr Miqyaer ghawq-ir taq-euq khoer, dzoerlar nyani gharduq, yawqjeq navluf nawq nae mr-euq khoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae kakhof-eu jeq biza-eu ma. Yeqsur Kali-anr ghoe nae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mq khoertav tiqpov parbi ghof khof lar ma laer nawq nae noeqtmq taq-euq mae. Teubaqda mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Daq Miqyaer-or, haeq heugar jawrluf-eu ngaqha-euq aqyuif nyir maernmr baqbawq tiqghaq na, Yeqsur Kali-anr jan-anr taef maqngeur. Aerkhawf ni-aq, nuima lafkhoer keuvni nawq-anr nuima taq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nawr loq-eu mae. Nawq-anr nuima khar taq-eu tsawrhaq, shir-euq mqtav, shir-euq shiqbuir lanma nae buq-ir-awr, ngaqha-anr paftawf taf-euq smrcav nae buq-ir-awr, ngaqha-anr kakhof naeqlaf-eu gar Sanqpaq Miqyaer nawr laeqhmq taq-euq mae. Teubaqda mirnae, or Aqda Miqyaer-or, haeq nawr iqnan nawr kur-eu tersar gaq-awr nuima larghov pan-awr nae hageuf-eu aqbur li, nawq-euq zaqmiq aqyawf yawqghaq navluf khoertav nawq-euq kakhof jeq bi keuvle lawq laer shar te. Aqyuif nyir maernmr deuq-or, yawqghaq navluf myavnuiv nuiv taeq-awr nae uqduq tanqmuq-awr jawr aryamq heu yamq lafkhoer, ngar arsaq saq-eu dawq aqyuif nyir maernmr deuq-anr bae narhaq mawf mir-a. Saqlaq-or, ngaq-anr beu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan ma laer maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr nuima taq-awr ngaq-euq nuima lafkhoer Yeqsur Kali jawr mir-a-e laer aer peuq laer beu maqaer peuq nya-e laer aernar, nawr aqlaf baqdir naeqlaf-awq aqyuif maernmr deuq-or. Nan nawr nawq-euq nuima larghov pan-anr Yeqsur Kali bijawr le-eu loq mae. Aqyuif maernmr deuq-or, haeq nawr jan-eu baqda mirnae mq khoertav keuv nya-eu maqngeur-a de. Aerkhawf ni-aq, ngaq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali jawrluf mir-a laer nawr aer peuq-eu loq mae. Aqbur aqli aqma aqda aqpiq aqbawr, aqmuiq aqzawr, aqghoe, tiqghaq nav jawr tiq laf heugar, saqlaq-or, ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq-euq nuima lafkhoer bijawr le-awq laer ngaq-anr aermawf mir-a ma-aer tov nar laer, Sanqpaq Yeqsur Kali marmar dir ngaq-euq nuima lafkhoer jawr mir-a laer aer peuq mawf mir-a laer aernar, nawr aqlaf baqdir-awq. Iqnymr ngar nawq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma. Tiqghaq nav jawr ma lor. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de. Tiqghaq nav jawr siq lor, tiqghaq nav jawr siq lor. Taqsaq dawr, aqyuif maernmr deuq-or, taqsaq dawr. Aqlaf khar baqdir-eu deuq yawqghaq nav heugar maeqshi paw tiqpov dovlar sher. Ngar nawq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq nya. Aryamq yawnymr lafkhoer dovlar yawq, dovlar yawq, taqsaq dawr de. Nawq-eu baedzer jawr-eu aqyuif maernmr deuq-anr ngae, saqdawr-eu baqda mirnae ghae oedov-eu ghae taqbi pyeuf. Maqsaqdawr-eu baqda mirnae ghae maqoedov-eu ghae taqbi pyeuf. Aqyuif maernmr deuq-aq, nawq-euq nuima-anr nawr narhaq-awq. Saqlaq-or laer ngaq-anr beu maqaer peuq paq nya heu beu. Ngaq-euq nuima-anr Yeqsur Kali jawr mae laer ngaq-anr maqaer peuq nya de saqlaq-or-aq. Heu-aq, nawr Yeqsur Kali-anr loq mae aqyuif maernmr deuq-aq. Iqnan aqjeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr kurluf mae aqyuif maernmr deuq-aq. Aerlawq, ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav daef-eu carlar lafkhoer mq khoertav ngaq-euq tsawrmyanr anr mae laer ngaq-anr beu maqaer peuq nya saqlaq-or. Nawr maqaer peuq nar iqnymr kawrkawr ma aer duq-awq. Aqyuif maernmr nawq-eu aryamq pyeuf mae. Ngaq-euq tersar nawq-anr gaqlar nga laer-aq, Miqyaer ngaq-euq tersar-anr ghoe-awr nae nawq-anr aerluf mae. Aqyuif maernmr nawq-anr kurluf mae de. Aqyuif maernmr deuq-or de. Haeq heu aqjeq nga zawr ma-aer poeq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Or, aqyuif maernmr deuq-or, teubaqda mirnae aryamq heu taqbi buq-ir. Tiqghaq nav nawr nawq-eu saqlaq-or, ngaq-anr beu maqaer peuq nya-iq, nawr aer peuq larni iqnan gar lardov-awq. Aqyuif maernmr deuq-or, haeq, tiqkawv lof-aer-euq Miqyaer Yeqsur Kali nawr sharluf-eu khoerghaq, nawr janluf-eu khoerghaq nawq-eu nuima lafkhoer jawrle nyani-euq gharduq, Iqnymr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Miqyaer dawqma sarjax lafkhoer aertaq-euq aqsurghaq maqkaq nuima lafkhoer can-awr nae, maeqboeq nae aerdov nar, aqyawf kakhof jeq za mae laer aernar, nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav carlar lafkhoer bof-anr taq khoer, ngar mqmaq maqbyav-aer zir mqpar shifdzae ma laer, zawryaq-euq shiq, Yeqsur Kali-euq shiq nae bof-anr taq-euq ma laer aertaq-euq mae. Teubaqda mirnae nawr tiq ghaq-anr taq shafdawr, aqyuif mr deuq-or, nawr shafdawr-eu lawnmr nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq mq khoertav larkeuv ngae tiqjawr, mq khoertav larkeuv ngae tiqjawr, ngar nawq-anr hageuf-eu shafdawr-ir laer Yeqsur Kali heulof-aer taq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq maeqshi taq shafdawr laer. Teumirnae shafdawr-eu lawnmr nar, mq khoertav ghae ngar nawq-anr shafdawr ma laer laqkhaq caer mir-a, aqyuif mr deuq-or de. Aerlawq, nuikhanr shir mir-a, aqbur aqli, aqmuiq aqzawr, aqnyir baqbawq deuq yawqghaq navluf aerlawq, aqjeq nga heugar lardov taq-euq ngar nawq-eu nuima mawr nya. Aerkhawf nuima-anr mawrnya nae hawluf-eu tiq ghaq jawr mae khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Teumirnae nawr iqnymr guiqlanq shar-eu heu, nawq-euq nuima lafkhoer nae shardov laf nar, aqyuif nyir maernmr deuq-or, aqmuiq aqzawr aqghoe baqbawq deuq-or, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq nawq-eu pyeuf mae. Nawq-euq tsawrmyanr nawr tiqpawf-iq povpov lavlav taqpar ghae, nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav carlar lafkhoer boftaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq shiq nae nawq-anr kakhof dzeur-euq mae. Teumirnae nawr aqmyan taef yadaef-awr, aqmyan keuvni-euq mirtsaq heumir lafkhoer yadaef davlef-eu lawhawr maqkaq, ngaq-euq nuima lafkhoer Yeqsur Kali jawr ma de. Ngar kakhof jeq zadzeur-eu tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqmiq, ngar Miqyaer-euq zaqyo pyeuflar ma de laer nawr marjawv ni aernaeq-awq de, aqyuif mr deuq de. Teumirnae povpov lavlav-aer taqpar ghae, heugar yawf-eu aqyuif mr deuq maqkaq, heugar maqlar dov peuq ni-euq maeqnan pawdzer jawrluf lawr-eu yawqghaq navluf maqkaq aerlawq. Nawr guiqlanq heudawq maqshar haw-eu lawr ngar nar, nawr guiqlanq dawq heudawq shar-awq de aerlawq. Ngaq-euq maeqnan tae shar dovdov-aer guiqlanq shar caw de, yawqghaq navluf deuq gar yawf-eu deuq de aerlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq mir-a, ngaq-anr baenaeq laf-eu ardanq bae ngae, iqbax maqanr ni ngaq-anr bae-euq mae. Aerkhawf ni-aq, ngaq ha tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-eu mirnae, shaq-eu zanq-eu jeq, shir-eu jeq, nawq naeq-aer ghawq-ir-eu jeq, ngaq ha lafkhoer keuvle-euq mae. Aerkhawf ni, Aqda Miqyaer-or, iqnan nawr jawrgar ghoflar ma. Ngaq ha-euq, ngaq-euq nuima larghov pan-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr nawr tsiqshawr naeqlaf. Nawq-euq zaqmiq, nawq-euq zaqyo bipyeuf naeqlaf. Ngaq-euq nuima lafkhoer nawr jawrle naeqlaf. Ngaq-euq Sanqpaq pyeufle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngaq-euq kakhof-eu ghaq pyeufle-awq. Iqnan tafnar, nawq-euq garma heukanr can davlef-eu lafkhoer nawr cawba naeqlaf-awq. Yeqsur Kali yaf Kali ngae keuvni, nawq-anr jan jan-aer nawq-anr lof ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, Yeqsur-anr hageuf-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bi bosav de yawqghaq navluf de aerlawq. Miqyaer bi bosav de yawqghaq navluf de lafkawr taev naeq-awr aerlawq. Miqyaer bi bosav luf-ur. Teubaqda mirnae, aqjeq nga nar heu-aq, ardanq bae-eu tiv pyeuf-eu ma. Aqdui-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nawq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali bijawr le-eu gharduq, Yeqsur Kali nawq-euq nuima lafkhoer jawrle shaw-euq mae. Povpov lavlav-aer tiqpawf-iq taqpar ghae, heulof-aer guiqlanq shar dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu heu maeq nar, waqanqcaq-iq laer kur-eu, Miqyaer nuima taq ma laer kur-eu. Teubaqda mirnae aqkar siq-anr bae heugar nae par dzaw tawf-aer ma aerlawq. Miqyaer nuishar of jeq laqkhaq caer jeq yawqghaq navluf khoertav bijav guiqlanq huiqma. Nymr aqjeq nga, ทีมนมัสการ aryamq bif khof naeq ma guiqlanq huiqma.